Sivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng hu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng hu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng hu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Um, man ka chong tau lo pa thong ko computer a a stop hoi le hi. Host kha van thial ta dok tuah law. Keimah nih kan lek la. Ai thil kho lo ti hi. Hoi cia cun nan zoh ta lai i. Chikkhat te man kan ngang tau law kan technology tlawmpal te a van i sual sarok tai chikkhat te van kan ngang tau law zaangfah tein. Van ngah cang. Van ngah cang ko. Wale. Kalpi ko. Okay. Si. Tuzan Vaurawng Zun Thil dothlennak buantual in kan in don ṭhan hna. Tuzan ah dam tein a kan phaktertu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min kan thangṭhat i tulio ah nan theih bantukin hmunkip ka kip in i sual sorok lulh in a phunphun in kanmah le kan zawn cio in a phunphun kan tong cio. I tuzan ah hika Vaurawng Zun Thil zong ah si khawh chung in ṭha bik in le kan herh bikmi i chim ruahnak le cucun i forhfialnak a herhmi i ruahnak kan nei hna lai i tuzan ah hika hin kan u kan bochanmi kan upatmi Salai Bawi Lian Mang nih a kan telpi khawh caah caan sunglawi a si. Kan i lawm taktak. Caan tampi karlak manh lo karlak ah tuzan ah hika hin a herh tuk zan a si caah van kan telpi ko kan ti i caan ah kan pek khawh caah lunglawmhnak tampi kan nei. Tuzan ah bia ṭha ṭha atu lio i kan ton cuahmah mi he pehtlai in siseh, kan dothlennak kong he pehtlai in siseh, kan miphun dihlak huap in kan cawlcanghnak, kan Kawlram dihlak huap in kan cawlcanghnak vialte kan theih khawh tawk le kan hmuh khawh tawk ta tuzan ah ka han ruahnak kan nei hna lai. Nan dihlak kan in don hna. Share rak kan bawm u. Tuzan zongah a dongh tiang rak kan zoh u. Zahan zan bantukin tuzan zongah thazaang pek khawh rak kan zuam u law cuticun lunglawm thanuam tein le kan dothlennak ah hin ngaihchiatnak lungdonghnak timi leikap um loin i lawmh chin lengmang, thazaang ṭhawn chin lengmang, pakhat le pakhat lung ṭhawn chin lengmang, lungcan chin lengmang in kan dothlennak hi kan peh khawh nakhnga ding caah zan fatin ni fatin kan nunnak hi hmang cio hna usih ti zong kha sawm ka van in duh hna. Nan theih bantukin zahan zan ah khan kan chim lengmang, a karlak ah zeidah a cang, zeidah a cang tiah mi tampi nih ruahnak kan nei, kan lungthin ai dukdak, ai laklawh kha ah khan tlamtling in kan chim lo. Sihmanhsehlaw camp lei ah emergency a um ṭhan, dawnkhantu a um ṭhan kan ti lengmang mi kha zahan zan ah tuzing ah thawngpang nan van theih cio. Ralhrang hna nih a voi hnihnak kan camp pi cu an kah ṭhan ti kha nan van theih cio mi a si. Cucaah cun zahan zan i kan i dukdak mi vialte le vaurawng ah hika hin live kan thlah cuahmah lio le bia kan i ruah cuahmah lio ah zeidah a cang timi kha kan chim lo nain tuzing i nan van thawh i thawngpang nan van theih ah khan cun aw zeidah a si ti kha cun nan i fiang cio lai tiah zumhnak ka nei. Khakha a simi si. Cucaah cun ral cu pei kan doh cu miphun ral kan do kan tonmi thil vialte hi kan ton awk thil an si i hi chungin vanlai mupi bang thlichia hran deuhdeuh i thazaang thar ai lak deuhdeuh bantukin kan sinah ralhrang an hrang deuhdeuh kan nih zong kan thazaang a tlung deuhdeuh kan ṭhawng deuhdeuh kan lung a cang deuhdeuh ti lei kap in tuzan zong ah hin kan i la hna lai i kha bantuk lei kap hoih in bia zong kan i ruah hna lai. A bik in hika kan u kan bochanmi Salai Bawi Lian Mang kan miphun nih kan theih dihmi a si i hramthok tein a fawinak cun alpha le omega ti, ti tiang tiang cu va si lo hmanh ah a hramthok in nihin ni tiang kan dothlennak kong he pehtlai cun a hramthok in a dongh tiang a theimi a si i zei kong kau zongah ramchung ramleng a kan ruah khomi zei kongkau poah ah a theimi si tuzan ah bia ṭha ṭha kan ngai hna lai i kan i ngaih ngai kanmah zong a dongh tiang rak kan ngai u law karlak ah a herh ning bantukin kan program kha a ṭhat bik nakin hman khawh kan i zuam hna lai i khate khan aho paoh lungsau tein le thinfual tein kan i ṭhutpi hna lai. Cucun a karlak ah kan program kan thawk taktak hlan ah van tenh ta ka duhmi cu nihin ni tiang vaurawng kan ṭhut dirnak le tlang kan aunak ah hin kannih cu dothlennak he ai pehtlaimi paohpaoh thazaang a pemi kan si i chawva kong ah siseh cucun lungthin kong ah siseh media kong ah siseh dothlennak he ai pehtlaimi i thazaang a petu ding a si poah ahcun zei paoh kha kannih cu kan support dih. Kan lung a tling dih. Sihmanhsehlaw a caan a sau ngai cang caah tuzaan ah van tenh ta ka duh ko mi cu hi vaurawng cun thil ah tlang aunak ah bia kan chimmi cucun kan u le pakhat khat nih kan pa le pakhat khat nih bia an chimmi kha anmah zawn te lawng kha rak khat i rak i lak i mah page ah ani thla zong tial lo vaurawng cun thil ah a chimmi si ti zong tial lo pakhat hmanh langhter loin anih nih bia a chimmi ti sawsawh i nanmah le nan page nanmah le nan website nanmah le nan channel ah rak thlah chin kha nan kan hrial piak nak lai kan nawl hna. A voi a tam ngai cang caah khan chim ka duh tuzaan ah zeicah tiah cun mi pakhat nih vaurawng cun thil ah bia a chim tikah kha a biachimnak te lawng kha nan khat i nanmah channel ah nanmah page ah nanmah website ah nan tar tikah khan zeitik ni a chim timi ani thla zong a fiang lo khoika i an chim timi zong a fiang lo i khati nan thlah tikah khan thil tampi ani hnu zulh ding a um i thil ṭhalo tampi a chuak ti kha i palhnak zong tampi a chuak. Cucun khi ruah sualnak zong tampi a chuak tawn. Cucaah cun tuzaan ah cun khakhate kha van langhter ta ka duh hoi hlan bik ah hi nu cu nan hman ti nak hnga lo nan lung a tlingmi a um a si ahcun nan lak a si ahcun cu zaan ah ani a thla nan ṭial lai i vau rawng ah a chimmi a si timi fianternak nan tuah hnu lawnglawng ah nanmah channel le nanmah page le nanmah website ah khan nan thlah khawh. Cu lo paohpaoh lang loin nan duhnak zawn te lawng kha khat in nanmah hmunhma ah nan thlah kho lo timi kha tuzaan ah fiang tein van chim ta ka duh. Zeicah tiah cun khakha kan holh bal lo kan chim bal lo wa ruangah sihmanhsehlaw a voi a tam ngaingai cang. Cucaah cun khakha nih khan thil tampi a chuahpi khawh. Zeitik an chimmi zong a fiang lo, khoika an chimmi zong fiang lo in an mipum le an chimmi lawng lak riangmang in nanmah pumpak website le nan channel ah khan nan media ah khan nan rak thlah tawn. Khakha kan in zulh cang hna la, kan in dawi cang hna lai hi hnu cu khakha a ngah ti lo. Zeicah tiah cun nan thlah ding si ahcun tha tein ani thla nan ṭial lai, khoika zawn ah a chim timi nan ṭial dih hnu lawng ah khan nan thlah khawh timi te kha van fianter ta ka duhmi si. Le siselaw lunglawmhnak tampi ka nei. Tuzaan ah hika hin caan sau nawn te biaruahnak kan nei hna lai, biasunglawi kan i ruah hna lai. Tu lio i kan boruak kan tonmi thil ahopaoh nih kan theih dih. Cucaah cun ka chim lengmang bantukin A caan a um zei paoh hi caan nih bia a chim zungzal. Caan nih zei paoh hi minung zong a kan thlen. Cucaah cun a herh lomi comment zong ah siseh, ai pehtlai lomi hlan lio thil kong, nanmah nih nan pumpak ruahnak in nan purhdahmi kong ti bantuk personal thil a simi pawl le cucun ai pehtlai lomi pawl kha comment ah tampi rak tial len le rak buai len kha rak kan hrial piak hram u law a ṭhami, ai dawhmi, atu lio kan tonmi he ai pehtlaimi, hika i kan tlang aumi he ai pehtlaimi le biachimtu nih kan chimmi he ai pehtlaimi tete suainuai nan duh ah maw asiloah nan fian lomi a um ah maw kha bantuk tete tu kha i ruah hna u si. Comment zong ah a herh ning bantukin idea pek khawh kan si, ruahnak cheuh khawh kan si, hal khawh kan si. Sihmanhsehlaw ai pehtlai lo tukmi chim le rel kha cu hrial deuh i zuam ko hna usih ti zong kha hawi hlan ah van chim ta ka duhmi si. Le a si ahcun tuzan ah hika ah hin kan u Salai Bawi Lian Mang biahmaiṭhi bantukin caan tawi nawn te a voi khatnak van hmang dingin ka van sawm lai i tuzan ah a dirhmun cucun zei kongkau paoh zongah tlawmpal in a voi khatnak biaruahnak a van kan neih ta lai. Cu hnu ah cun tuzan ah caan tampi kan nei i amah kha biahalnak in siseh, cucun a voi hnihnak a herhmi biachimnak kong he pehtlai in siseh kan van peh thluahmah hna lai i tuzan ah sunglawi tein caan hman i zuam hna usih ti kha ka van in sawm hna. I ubawi hoi hlan bik ah tuzan ah hika vauruang na chuah lang lo nak zong hong sau pah i kan in ngai ngai ngai. Manh lo taktak in 24 hour bak in rian ṭuanmi nan si. Ram chung he si, ram leng he si, a phunphun in nan cawlcang i direct in van in hal awk zong kan in thei lo men lai. Sihmanhsehlaw nangmah nih tuzan ah hin a tlangpi vuat in kan dothlennak kong he pehtlai in, nangmah na rianṭuannak kong he pehtlai in a tlangpi vuat in biaruahnak a voikhatnak van kan nei ta law cu hnu ahcun part 2 kha kan van kal te hna lai, kan program kha kan van peh lengmang hna lai ti kha ka van duh i toidornak he ka van in sawm. Nangmah caan van siseh. Eh, eh, ka lawm. A hmasa bik ah Vaurawng nan thil tinak mikip nih kan in thangṭhat hna, kan in upat hna, kan in lawmh hna. Kei lebang nih cun pumpak kan hawikom lawngte kan si caah vei khi nan thil tuahmi kha ka uang ngaingai. Cun atu cu kum thar a si caah kan zaten Happy New Year vun i ti kha tlai rih lai lo dah. A kan zohtu mipi vialte, hawikom vialte, vaurawng phu vialte Happy New Year tiah kum thar lunglawmhnak thluachuah ka van in chanh ve hna. I bia le hla timi hi Laimi nih kan nei i mah hihi miphun dang nih an nei theng men lai lo dah ka ti. Bia le bia he hla he tangka he a rak chuak khomi thil pathum a kemh khomi kha vaurawng nan si tikah caan saupi khakha nan ṭuanmi zong cu mipi support tu nan neih caah nan dir khawhmi si. Nan chim nan rel khawhmi nih khat nan thinlung ah umnak kha mipi nih an in hrawmpi hna caah Pathian nih thlaw a chuah i thil ṭha tampi nan tuah khawhmi si caah kan lawmh ngaingai hna. Hawikom kan si hna caah hawikom dirhmun in siseh, miphun caah rian a ṭuantu hna lam a kan hmuhsaktu a kan chuangtu dirhmun in siseh, kan upat hna, kan ṭihzah hna, kan tlaihchannak hna kha a zual chinchin timi kha a van chim hmasa ka duh. Cun bia kha Laimi kan sining ah hin bia nih a zawh lomi kha hla in kan peh tawn. Hlan, hlan deuh chan ah kan nu kan pa kan pi kan pu chan ah bia in i leh loin hla in an rak i leh tawn. Cucu atu ah kan Laimi sining kan kokek sining kha bia lawng si loin hla he a van ṭhuantu kan nungak, kan fale, kan farle kan i zohthlami hna tampi anmah cung zongah ni chiat tlolh lo tein an pek mi cungah kan i lawm. Cun nungak pawl nih an chimnak ah vaurawng ah nungak dawh lawng hla an sa le tlangval dawh hla an sa ve lo le ti hna kan theih pah le tlangval dawh pawl zong cu van sawm ve pah hna la ṭha men la tu hi. Voi dang ah hin nu kong lawng te ka chim peng la tu chan cu pa kong tlawmpal te ka van chim pah ve lai mu. Cun Genevieve kha kan hnulei ah Lungler ka va phan. Lungler ka va phan le Lungler ah Genevieve ṭhutnak kan in kalpi la ti si le cu Genevieve ṭhutnak zei bantuk kha si ka ti le Genevieve a rat lio ah a rak ṭhutnak khua a cuanhnak si le ma cu cu Lungler nih Genevieve ṭhutnak tiah hmunhma kan phuahmi um an ti. Le Ka va kal le Genevieve ṭhutnak ah ka va ṭhu ve tu kha. Le ka lawm ngaingai mah kha vei sarua TABC mino civui in tuah lio ah Genevieve he keimah he Lungler cu kan phan ve. E, ka rak chim ciami kha bianuam van thoknak ah kum thar ah Lungler sakhan an ting khawhnak kha Genevieve nih voi sarih a hel le hnulei saki ka tum caah a si timi kha zapi ka van in chim hmasa duh hna mu. Le kum thar lunglawmhnak thanuam in atu lio ah ral kan tuk lio si, ral kan thawh lio si. Heh tiah kan ralhrang kan dohmi hna nih an neihmi hriamnam ṭha bik, manfak bik, an i chawr bikmi hmang in an kan tuk cuahmah lio si tikah mah khakha kan Chinmi dihlak kan zaten kan dirṭi, kan ralkap hna, kan nusal ṭha hna, kan pasal ṭha hna hmaisuang in a domi hna he kan dirṭi. Cun keimah pumpak zong ral a do balmi ka si caah voi zeimawzat ralkap hi an thinlung hang peng tiah mipi nih kan ruat hlah. Ral do pa zong hin capo hi kan sai kho ko. Capo saih timi hi a hmun a phunphun in um kho. Cucaah cun tuzan caan ah hin thanuam in bia kan chim lai. Kan ral hna i an kan timi kha nunnak a pemi hna, a pum cheubang a pemi hna, a kut a pemi hna, a ke a pemi hna, kan lung a fah bu, kan ngaihchiat bu ah kan i peknak ah ral pe kan doh fom cu kan tuahmi ral kan kan ṭuanmi rian kha kan dohmi ral kha ral ṭha tein thanuam tein kan doh lai. Nizan ah Pu Ṭhet Ni nih Vaurawng ah bia a chim. Vancung in bom an rak thlak cuahmah ko natein Ṭio ral pehnak ca dingah karkua hra va kal ahcun Ṭio ral va peh i ramdang ah va kal khawh a si. Sinain ahohmanh an pet lo. Hi hnu zong ah kan pet lai lo, kan chuak lai lo. An neih tu in kan neih chinchin hna lai. An kuahram ah kan fuh hna lai. Khakha atu lio kan ralkap vialte i an lungput CNA, CNF i a ṭuanmi vialte, CDF i a ṭuanmi vialte, Chinmi vialte kan lungput a si. CNA, CNF a hruaitu hna vialte kan lungput si. Kan zam lai lo. A fuh tu in kan fuh hna lai, a neih tu in kan neih chinchin hna lai. Kum thar a si caah a hmasa bik ah lunglawmhnak bia van chim hmasa u sih law. Cun kum a thar tikah review i tuah tawn kha a phung si. Kan lo hma zeidah a lawh? Kan kum a vui maw? Timi kha van i check tawn phung si caah a liam ciami caan kum chung kan zoh tikah a hramthok bik ah ralhrang duhlonak lam kan chuak. Cu nih van zulhmi cu Civil Disobedience Movement, CDM movement si. CDM a tuahmi vialte hna. CDM khawh in CDF hriam kan tlai. Zecaah an hriamnam in an kan tuk an kan thah caah kan mipi kha kan hriamnam in kan ven hna. Kha vialte a van i pehtlaimi, a kal cuahmahmi, teinak a hmu cuahmahmi cawlcanghnak a si caah thil pathum in van in zohpi hna u law, van in zoh ṭhan tuah u law. A pakhatnak ah military lin hmai ah kan nor ma nor lo. A pahnihnak ah administration uknak lei in hmai ah kan nor ma nor lo. A pathumnak ah international diplomacy ramkip he i pehtlaihnak ah diplomatic hmunhma ah hmai ah kan nor ma nor lo timi pathum kha pakhat hnu pakhat in van zoh usih law tawi nawn tein kan van chim lai. A pakhatnak ah ral lei in kan zoh si ahcun a hmasa bik kan ram ah mipi nih mipi vengtu nih Chinland Defense Force nih ralhrang Lai meithal i tlaih in kah hmasa cem he 2021 April ni 24 si rua ka ti ka palh hnga dek maw. Makha thawk in Lai meithal in i kah i dohnak in atu ahcun vawleicung ah a advance bikmi a hnu bik hriamnam ṭha bik an hmanmi jet vanlawng he i dohmi dirhmun ah kan phan. Hi chungah hin ral lei ah ralhrang nih kan ram ah hmai maw an nor hnu thlan pil timi van zoh tuah usih. Thong hnih le kum 21 June thla hrawng, July thla hrawng, August thla tiang ah khan ralhrang hna hi Camp Victoria he aa naih biknak Khualhring tlang hrawnghrang ah an rak ra. Khualhring tlang hrawng, Vanzang tlang hrawng in duhsah tein kan dawi hna i Laikua in kan dawi hna i Lungler in kan dawi hna i Vuangtu in kan dawi hna i Sabawng tein kan dawi hna i a hnu bik ahcun Hakha in meng thum a hlatnak Lungkhar tlang tiang kan fuh hna. Hakha khua chungah kan duhnak hmun paoh ah kan luh hnawh hna, kan duh tik paoh kan luh hnawh hna. Kan ti khawh hna. Anmah ralhrang supply line an i kuat ning hi thlali dan ah voikhat an i kua tawn i thlali dan ah voikhat an i kuat tawnmi mot truck 50 60 a tampi in an rak ra tawn i an i kua tawn i tam deuh an rat thi le tam deuh an thi tlawm deuh an rat thi le tlawm deuh an thi a hnu bik ahcun atu ahcun truck convoy zong an ra kho ti lo van vanlawng le helicopter lawng an hman cang cucaah cun raltuknak lei military lei in kan zoh si ahcun ralhrang hna hi kan ram ah hin kan det hna kan tei hna kan tukmi ralkip ah kan tei hna tam deuh an umnak ah tam deuh an thi tlawm deuh an umnak ah tlawm deuh an thi a donghnak ah cun si le vai si ṭhalo i pek in rawl zong chum ngam loin cuticun an ralkap cu minung bantuk loin an tuahto hna. Cun a dang hmun khat ah uknak lei in van zoh ṭhan tuah usih law Chinram ah anmah an ralkap ralhrang an umnak khualipi hna dah ti lo ahcun a dang vialte CNA, CDF kut ah a um dih. A vawlei a minung zatuak in kan zoh si ahcun zakhat ah 80 cu CNA, CNF, CDF pawl kut ah a um dih. Atu ah an chim lengmang mi thimnak kan tuah lai. Dotla lo hramhram uknak a chutmi in thimnak vote in uknak hmunhma a lami ah kan i thleng lai ti an ti cuahmah. Asinain Chinram ah an tuah ding um lo. Chinram ah election kan tuah dih cang. Khua kip khua bawi kanmah tein kan i thim. Mipi a kan aiawhtu kanmah Chin mipi nih kanmah tein kan i thim. Kawl pawl nih rak tuahpiak kan hau lo. Anmah tuah lo tein kanmah tein kan i thim dih cang. Kanmah tein kan lo thlawh kan thingphurhnak kong ah lai kan i rel. Kanmah tein biaceihnak kong ah kan bia kan i ceih, kan phung kan lam, kan sining, kokek ram neitu kan sinak, kanmah kan nunphung kan sining in kan bia kan i ceih. Kan economic ah, kan political ah, kan social affairs ah Kawl pawl SAC ralhrang hruaimi nih pakhat hmanh an kan tlak tlak lo. Cucaah cun Chinram ah uk thimnak kan tuah lai an timi an tuah kho lai lo. An tuah zong a hau lo, anmah tuah a hau lo. Tu kanmah tein kan tuah dih cang. Ve ah ka vun ka thlarau vun tla pa le kawl holh in chim ka van duh mi cu ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်မှာငါတို့ချင်းထုံးတမ်းစဉ်လာရရွေးကောက်ပွဲတွေအကုန်လုပ်ပြီးပြီမင်းတို့လာလုပ်ဆရာမလိုဘူးမင်းတို့လာလုပ်ရင်လည်းလုပ်လို့လည်းရမှာမဟုတ်ဘူးပြီးတော့လူလည်းမလိုဘူးအခုငါတို့ချင်းပြည်ကိုငါတို့ကိုယ်တိုင်အုပ်ချုပ်နေတယ်မင်းတို့ထိနိုင်တာမင်းတို့ရဲ့စစ်တပ်တောင်းကျမ်းသူတွေရဲ့အတိုင်းအဝိုင်း camp နီးနားတဝက်ပဲထိသိမ်းနိုင်တယ်အဲ့ဒါခင်ဗျားတို့သိစေချင်းတိလည်းတိပြီးသားပါဒါပေမဲ့ချင်းပြည်နယ်အုပ်ချုပ်ရေးမှူးကနေပြည်တော်ကိုအစီရင်ခံတော့သူ့အစီရင်ခံစာတွေလည်းကျွန်တော်တို့ဆီအကုန်ရောက်တယ်အဲ့ဒါလင်လေပြီးတော့အစီရင်ခံတာသူဘာမှလုပ်နိုင်တာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ကြိုက်တဲ့အချိန်သူ့ကိုတွားကုတ်လို့ရတယ်ချင်းအချင်းချင်းကြားမှာတွေးရှိငင်ဝဲမှုနည်းနည်းဟိုစဉ်းစားစရာတွေရှိလို့မလုပ်တာအဲ့ဒါမင်းတို့တိထားမခခ uknak lei kong ah kan van chim mi siseh cun a pathumnak ah diplomatic kong ah zei nih dah van fianter bik ti si ahcun January ni li ah kan hnulei zarh ah Independence Day kha celebration an tuah. Burma cozah hi vawleicung ram zahnih deng ummi ah ramza le ramkul le ramnga he diplomatic pehtlaihnak an nei. Cu ramza le ramkul le ramnga he diplomatic pehtlaihnak a neimi lakah ram thum lawng nih lunglawmhpinak ca an kuat hna. Cu nih a langhtermi cu vawleicung ah diplomatic ramza le ramkul le ramnga he pehtlaih ko bu i ram thum lawng nih dotlai chawnhmi an si tikah ral lei lawng an sungh lawng si lo, uknak lei an sungh lawng si loin diplomatic hrim ah international in an sung. ASEAN nih member a sinak amah innpa bik a simi ramhra hna nih atu tiang ah an hnon. International community vialte nih an hnon. UN ah an palai kha atu tiang an thlah kho lo. Thlah kho lo ding in a kum hnihnak bia an fehter ṭhan. Cu lawng si loin December ni 21 ah UN Security Council nih a um bal lomi resolution Burma ram kongah hi thil hi thil hi thil pawl na tuah lo si ahcun action kan in lak lai timi biathlaknak an nei. Cu hlan ah cun ralhrang uknak Ne Win a si ah, Tan Shwe a si ah, atu Min Aung Hlaing a si ah, a condemn-tu hi UN General Secretary, General Assembly the Third Committee in ti human right lei in siseh, Human Right Council, Human Right Commission nih mawhphurhnak an tuah tawn. Asinain kha a tuahtu pawl mawhphurhnak kha binding a neimi si lo. Kha mawhphurhnak an pek tawnmi kha na tuah lo ahcun hiti hin action kan in lak lai, dan kan in tat lai timi kha a tuah khomi an si lo. Asinain atu ahcun UN Security Council nih hi pawl hi pawl na tuah lai, na tuah lo si ahcun action kan in lak lai tiah an ti. Tu chinchap ah America nih National Defense Authorization Allocation ah Burma khan tel. US rampi nih amah ram aa vennak ca ding i budget chungah Burma ram kong kha a telh ṭhan. Cu tikah SAC ralhrang hi zei dirhmun dah an phak ti si ahcun December ni 28 ah minung pakhat nikhat ah thong nga thong hra an phalh hna i UN hmai ah American Embassy hmai ah UK Embassy hmai ah British Embassy hmai ah sanda an va piahter hna. Cucu mizei nih dah an tuah tawnmi si ti si ahcun voidang ahcun ralzaam a zaammi nih kan tuah tawnmi kha an khualipi lila ah anmah nih an tuah. Tu nih a langhtermi cu anmah an dirhmun ah diplomatic lei ah an tlacham ngaingai fak ngai in an tlai. Diplomatic channel hmanh hmang loin nikhat ah thong nga phalh chom thong hra phalh chom in mi kha va fial in US embassy hmai ah British embassy hmai ah UN zung hmai ah sandah piah ding dirhmun tiang an phan. Cu nih a van chuahpimi cu a donghnak bik ah a van a san tikah mipi vialte si le ai ah thlopbulnak training pek kan peknak atu i kan van chimmi vialte kan Chin ram ah 80% administration vialte uknak vialte kan tawlrelnak anmah a dotu ding PDF pawl vialte training kan peknak a si rua ti an ruahmi Camp Victoria kha an jet fighter vanlawng hmang in bomb an thlak. An vanlawng kha zeitin dah zuan? Thlanglei in chaklei ah zuang ramri in. India ram a ten. India ram ah an bomb pahnih tla. Cu tikah kan zoh tikah hi thil hi a sawsawh si maw ti a sawsawh si lo. Bia tampi kan chawhpi rih lai. Atu UN Security Council nih resolution a thlakmi chungin Thailand ram ah Thailand ram a lon in bom a thlak. Bangladesh ram ah Bangladesh ram lon in bom a thlak. Atu India ram ah India ram lon in bom a thlak. Hi vialte hi UN Security Council nih resolution an thlaknak cu hi kong ram an ram buainak hi an ni el peng lengmang mi cu hlan ni el peng mi cu ramchung buainak lawng si midang a hnursuang hna lo ti kha si peng. Asinain atu an tuahsernak nih a langhtermi cu Thailand zong a va buai hna, Bangladesh zong a va buai hna, atu India ram chung zong a bom a thlak tikah hihi regional peace threaten a tuahmi regional kong ah mi hnahnok innpa ṭhalo a si timi kha chim lo le rel lo in kan um lai lo. Atu zong ah diplomatic channel in phunphun in kan chim kan rel cuahmah. Atu kan chim kan rel lio cuahmah zong ah UN General Secretary Office i envoy office he zong message kan i kua cuahmah. Cucaah cun kan mipi hna Camp Victoria bom an thlak. Asinain CNF ralkap, CNA ralkap an lung pakhat hmanh dong lo. Hruaitu hna pakhat hmanh an lung dong lo. Kan ṭhawng chinchin. Kan zaam lai lo. A naih tu in kan naih chin hna lai. Zecaah atu ten kan ral dohnak cu a donghnak ral kan ral kan doh siseh kan duhmi kan hlawhtlin tiang kan phak tiang kan doh lai tiah bia kan i khiak cang. Hiti bia kan chim tikah saduhthah sawhsawh a dong a hram um lo sawhsawh in kan chimmi a si lo. Kan hnu kan hmai kan i zoh. Kan khap kan lam kan i tuak kan zoh tikah kan tei lai. Kan tei hrimhrim lai. Amah tu cu lungdong loin kan ṭan chinchin hau. Kan ṭang chinchin lai. Kan tei hna lai. Nunnak a pemi hna vialte upat pek buin hi bia kan chimmi vialte hi an phu kan hlam hna lai timi biakamnak he kan chimmi si. Kan chimmi bia cungah responsibility zong kan lak ngam fawn. Cu vial cu kan chim khawhmi siseh law mipi hna cungah thachia loin Camp Victoria zahan zong an kah, tihni zong ah kan kah, thaizing zong ah kan kah rih ko lai. Khakha kan ruah ciami si, kan theih ciami si. Hi kha ruangah khan kan kam lai lo. Thachian um hrimhrim hlah u. CNA CNF hruaitu pawl lungṭhawng tein nan dir ko, hmai in suang ko. Mipi vialte kan ti khawhnak lam cio paoh in kan ṭang ko. Kan rianṭuanmi in kan hmuhmi tangka in ral kan do cuahmah ko. Australia kan um buin, Europe kan um buin, North America kan um buin, India kan um buin, Malaysia kan um buin, Japan kan um buin, khoika kan umnak paoh in ral kan do cuahmah ko. Chin miphun vialte hmunkhat ah atu tluk in kan lung aa rual um lo. Kan biakinn vialte an tho dih. Kan pastor vialte an tho dih. Kan mino vialte an tho dih. Kan nu le vialte an tho dih. Kan pa le vialte an tho dih. Hi tluk i lung aa rualmi minung nih zeicahdah teinak kan hmuh lai lo? Kan tei hrimhrim lai. Kan thachia hrimhrim hlah seh ti kha chim buin a voikhatnak man cu ka van chim khawh cu cu vial van chari selaw bia i ruahnak kan van peh hna lai cu pe ding um si ahcun ka ka lawm e. A tawi sau kan thei manh bak lo nai thok ka bak si rua tiah ka ruah le kei le bang cu ka khadi dor tla deng ka ban ngaihnak ah a lung zong kai lung hmui pumpak in cucun tu ah kan theih herh taktak mi zei zawn ah dah kan dir zei zawn ah dah an nih an dir timi zong kha tampi a van fianter i kan i lawm taktak le khanak in hong thuk deuh deuh mi biaruahnak kan van peh ṭhan hna lai i Genevieve nih hla vung pakhat te van kan sak piak ta seh law cu khawh cun update kan van tuah lai. Tuzan ah kan theih bantukin Camp Victoria dirpinak ah aho paoh nih zahan zan zongah tampi kut nan samh. Tuzan zongah kut samh rih dingin kan in sawm hna. Kham a um hrimhrim lo. Kan zel number nan theih, vaurawng nan kan theih. Camp Victoria dirpinak cing caah hopo nih tuzan ah kut samh khawh si. Genevieve nih hla van sak chung zongah tampin van rawn law cu khawh cun update a voikhatnak kan van tuah lai i cu khawh cun hika kan ubawi he biathuk ruahnak kan van nei hna lai. Genevieve nangmah caan van si ta selaw. Hello, Alex ka lawm. Tuzan ka sak tumi hla hi Tuanbia Roling timi hla si lai. For nai do fikfa thong mui chan vuk laka chin dam bu i zau nak man ngei lo lungkua le thinpang laka tin tling chana siang nau i tlinin meiram kho tawn lo maw thaizing kan nun zei a lawh lai ti ruah a ngei lai thihnak nunnak rikar a dir na maw ram le miphun canom thabin mai suan rian tuan tu na Chin usal pasal tha na Chin mi kan um cu phil awk tha lo in nan le le kan dia a phil chi cang sung no nu chan rolum sa te zan mang tia nan phani potam ril tam na mo tha di le san bantuk chana rung in nua i khun chung a i zau ngai tuk tawn maw nuam thlai mai chung khar tling te in leng ti chan ngai tawn lai khup chi kom rual lam ruang mang tawn lai mu ram le miphun chanu thabin mai suan rian tuan tu na Chin sal pasal tha na Chin mi kan om so thil ok cha lo in nan le ni ton bia a thil si cang. Meithang le chumni rak zel tawnmi kan ram tu ahcun zan mong chia ko kan lai ven khu le pum khu in lo kang mei khu ni kan ram te cu khu in zel di cang maw chimpit van sangau in kan tuar hachan ril mitthli he kan ram chuan ah lung le thin hi chal lo kan ram kan khua in le lo vialte khang piak hrawh piak in sok sam di ko na man seh kan ruahnak thinlung an kan hrawk kho lo kan thazaang ṭhawnter chin tu an si. Siseh, Genevieve lunglawmhnak tampi kan nei. Pu Van, hello. Na dam theo lai ti zumhnak kan nei. Na khualtlawn lio si rua. Vaurawng hi cu kan khualtlawn lio zongah Vaurawng ah kan hong thu kho. Kan i lawm tuk. Kha a voikhatnak update kan van tuah ta hna lai i cu khawh cun bia dawh bia ṭha theih kan herhmi pawl tampi biaruah ding kan nei. Tuzan hi caan tampi biaruahnak ah kan hman lai i tuzah tu tiang i van thomi update van tuahnak kha a voikhatnak van nei ta usih law Pu Thawng in van thok usih law Dr. Bawi hi na phone hi na computer a free choi rua. Dr. Bawi na van thei kho maw? A computer a dir. Si kha van tha ko kha Dr. Bawi nang kha van rel law a tha nangmah nih khan van rel law tha la dah ka ti. Oh, ka van atu hi update hi tuah peng ding phun khin um le ci rian dang ka van rel ta la ka tuah ciami kha mu le tu zan ni o tu nai kha zan ni siang hmun lian mu hi ka kan ma kan nau i dor sa thong khat thawhmi kha zanga kha atu i tuarpinak caah cun zanga kha Thantlang operation ca ti le ko ai thei ko lo maw tu ko ai thei ko lo maw? Thei a thei. Na aw fiang ngai, na aw fiang ngai tha. Ti Larry Van Par Moy dollar 50, Lily Par Thantlang Faron dollar 100, Thang Lin Chan Lian Mual Cin nih an thawhpiakmi 100, Tum Awng Lian Tlangpi check in 500, Thang Kio Lian 100, Zan Mang 110, Ngun H Zing 100, Peter Lian 100, Ngun Uk Tinam 100, John Killing 100, cun Singki Singki kha thawhmi kha 150 simi kha 50 ka ti sual le kha kha sorry si ka van remh cang ko timi kha Singki kha um ahcun. Cun Benjamin Uk 100, Si Tum Thang Congthia 50, Duh Ceu Cin 100, Van Kham Hrang Lung Surngen 100, Tha Cung Family 100, Thalian Bawi 100, Rual Bik Thang Family Rulbu Khua 100, Robert Tlangpi 100, Ram Hre Lian 100, Kawl Lian Hmung 100, Ceu Hlei Family 100, ka Janimi nih a van kuatmi Pu Za Hmung le nih 100, Sailo pa nih 100, Za Thawng Za Thawng Sangpi 100, Ngun Sui Tinam 100, Vatui M Thang 50, Biak Hmung Maryland ummi 200, Sangbil 100, Biak Than Hnin Tinam 150, Dawt Cung Hriang Khan 100, Sui Lian Ceu Sui El Ceu 100, Khua Khua El Iap Khua Lian Iap si theo lai 200, Thadu 100, Paul Khui Shing Ha 100, Mawng Ling Matupi 200, Tial Chum Ling Thantlang Faron 100, Paul Ha Shing Paul Ha Shui Shi ti 100, Biak Thawng Lulpilung 100, Sui Thang 100, Pi Rem Cia Khuabung 200, Sui Thang Langle Family 50, Pu Kam Cung Lungding 100, Tha Cung Nung Bawi 100, Van Kil Cung Vanzang 100, Sui Zi Tluangram 40, Bawi Cung 100, Khun Hu Thang Buanlung 100, Hram Uk Aibur 200, Rual Rual Hleih Tlangkhua 100, Sang Family Sushi 500, Tawk Ceu Hakha Cawbuk 100, Stephen Lian Atlanta mi 100, Biak Cin 100, Van Lian Thar 100, Pu Chum Hnin Khampat 200, Pu Sui Lian Family Hakha Khuathar 100, Dawt Ceu Khuapi 50, Ram Peng Lian Saikah 200, No Hlei Zu Hlawn Ceu 100, Van En Cung 50, Van Hmun Lian Hakha Khuathar 100, Chan Tin Hmung Lungding 100, Biak Hmun Thang Family 100, Oma 50, Mang Lian Thang pa Leitak 100, Mang Vel Ceu 100, Ngun Uk 100, Van Cuh 100, Van Biak Lian Saikah 100, cun Pu Thawng Uk Lungzarh 100, khan Nu Mang Aibur 100, cun kan Angun Nu Khuabung 100. Cucu atu tiang a dang kha hnu deuh ah hnu deuh trip ah ka van than te lai. Pa Thawng a duh le ka hrelh mi um van chim la. Atu kha tampi a lut mi um rih ka cu ka van ṭial thlu kho rih lo. Kut bengnak he lunglawmhnak langhter ta hna si mu. Cun ka i lawm. Si. Vaya Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Na van thanh ciami tu kha ka van zoh kho ve lo i hika message in a hongmi te tu kha ka van rel ṭhan lai i Ciate min in a lutmi kha Thla Cung family an khua Lungding Salai 100 si ma kha kha hika message a hong lutmi te tu kha ka van remh ta la le Vei Family LLC tiin a rak lutmi kha Lutbulung khua Tin Peng Lian kan si ti. Cun hika ah Ngun Dawt si hi cu van rei hau lo, a lut ciami an si ko. Okay. Vei ah check in an vang kuatmi pakhat vancung bik 100 check ka an phone ah na vang kuatmi kan rak hmuh ko. I van nolh ṭhan ta kan van duhmi cu a tlamtling lomi tete atu Doctor Bawi nih a van rel thlu rih lomi zong kha a um lai caah khan update thar kan tuah tikah khan kan van tuah ṭhan lai, kan van update ṭhan lai. Le kha na min relnak i nan khua maw zeimaw zeimaw ṭial nan duhmi te kha tlamtling lomi te kha hika ah 443 zong khan van ṭial khawh si, 251 zong ah khan van ṭial khawh si. Message tete nan rak kuatmi zong hi kan rak zoh lengmang ko timi te kha tlamtling lomi cu ṭha tein kan van follow up lengmang ko lai ti te kha kan van chim ta duh. Dr. Bawi nih khan next update an van zoh ṭhan te lai. Mah vial kha tlamtling pah ko rua ka ti ko le. Lo lo. Siseh kan i lawm. Okay, caan karlak te van tenh ta ka duh. Pu Van, khoika le khoika karlak dah kal dah lio dah si. Na dam maw? Ka khat hnih tein na awka van theih ta kan duh eh. Na aw van ong ta lo. Pu Van na aw bit, na aw kan thei lo, na aw van ong ta. Oh, siseh atu hi Saiha le Lawngtlai kar ka um lio si. Bus cungah si le update thei ko nain hiti hin ka van i bai hat kho lo le caan ka ṭial mi si le a zoh awk a ṭha lo le a ruah zia hung ka thiam lo. Kai bai hat mi ahcun Pi Sui Kor Australia phat khuasa sinin dollar 100 cucu kai bai hat mi si le a ruah zia nan ka thiamnak lai kan nawl hna. Lampi ka kal cuahmah lio si, ba cung ka um lio si. Kha kai lawm tuk aw. Hello, hello. Kha kan i lawm tuk, kan van in hmuh le kan tha tho ngai ngai. Na lam tluang hram seh. Si pum te update van nei kho maw? Nei kho, ka nei kho. Ka van tuah lai mo. Se. Ke. Ottawa i ummi Pu Sui Hre dollar 150, Pi Van Cer dollar 150, Pu Ngun Cung Lian Vancouver dollar 100, Pu Hrang Kian Lo Kitchener dollar 200, Si Van Lian Hriphi dollar 50, Pi Sung Chin Par dollar 200. Pi Sung Chin Par hi a birthday a si. A birthday laksawng a hmuhmi Camp Victoria dirkamhnak caah a van thawhmi si. Tuzaan ah Canada in a rak thotu nan dihlak cungah kan i lawm taktak. Pathian nih let tampi in thlaw in chuah hna seh. Ka lawm. Si, thazaang kan petu vialte nan dihlak cungah kan i lawm ko. Keimah sinah pakhat hnih te ka van thenh ve lawlaw lai i ka hin Pu Van Hnin dollar 100, Pu. Pu Biak Nawl Thau dollar 100, Pu Bawi Hmung Lian Thantlang dollar 200, Pu Lian Ṭhio Vambai dollar 100 khakha tuzan i atu ka van ṭhut chung i van ka kuami an si. Kan i lawm. Nan kan bawmhchanhmi le nan kan bawmhchanhmi ka ti tikah kanmah si loin Camp Victoria kan dirpinak, thazaang kan peknak, kan philh hna lonak, an lung a dongh lomi ah kannih zong kan lung a dongh ve lonak kan langhtermi a si. Cucaah cun chawva in thazaang chuahmi nan dihlak cungah khan atu bantuk i kan ṭanrualnak cungah hin kan i lawm zungzal. Kan ṭanrual ahcun teinak zong kan hmuh lai. Kan tei tiang zong kan ṭangrual hna la ti kha zumhnak kan nei i kan i lawm taktak ko. Le siseh, si ahcun tuzan ah hika caan sunglawi a si. Cucaah cun ka kan u Salai Bolian Mang sinah kan van kal ṭhan lai i biahalnak update pakhat te ka van bet ta lai laklawh in. Lo lo. Sorry. Vancouver min min lo dollar 100 min lo kan timi hi a pe peng tawn mi kha a si. E hi ka zawn te hin zaangfah ten ka van a chim ka van philh mi Pu Hrang Kian Lo Kitchener ummi kha Tlangpi khua an si ti kha van chim ta ka duh. Ka lawm. Hmm. Se. Amin kan i bai hat cangmi min lo kha tho lengmang mi se. E kan i lawm taktak. Oh. Keimah zong update ka van nei. Pu Pu Cung Chin Lian Thlantlang Faron Phat Australia khuasa dollar 100. Mm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Si, cun keimah kha pakhat ka van a van lut ṭhanmi Pu Ṭha Lian Sang Thau khakha zahan zong ah dollar 100 a thawh cang. Tuzan ah dollar 100 a van i nolh. Ai nolh mi si mu. Thawh duhmi hi cu i nolh lengmang si ko rua. Cucaah cun tuzan zong a van i nolh i zahan he tuzan he a pahnih in a van thawh lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim van peh ṭhan ta ka duh mi si. Ka thinlung ah hong chuak thluahmah. TG Thai Ruakhua Melbourne khuasa dollar 100 cun min chim lo Leitak dollar sa si. Cucu ka thinlung ah a hong chuakmi ka van peh ṭhan. Okay, kha siseh van i khon ta rih u law nan thinlung hong chuakmi kha nan thinlung ah van ṭial u law cucun hong lut tharmi zong kha van ṭial hna u law ti kha khan next update tikah kan van peh hna la. Atu tiang i kan van chim khawhmi nan min kan chim khawhmi nan dihlak cung kan i lawm i kan van hrelhmi zong a um kho ko zeimaw caan ah cun kan bank ah khan zel khan nan kuat ko nain direct in a luh caan a um zeimaw caan ah tlawmpal te a rauh deuh caan zong a um. Cucaah cun a hnu deuh a hong lutmi zong khi an um. Cucun zeimaw caan ah min a van i thuat deuh tikah khin kan van hrelh caan zong kha a um ve. Khakha kan theithiam u law nan min kan chim lo sual i na hrelh rua nan ti ahcun text message in rak kan kua u law kan van call ṭhan lai. A luh taktak luh taktak lo kha i confirm kan rak tuah lengmang ko lai ti kha siselaw kan i lawm. Mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Siseh si ahcun hika hin biahalnak tete le cucun a herhmi van pehsauhnak dingah caan kan van hmang ta hna lai i ka kan u Salai Bawi Lian Mang tuan deuh ah a voikhatnak na van kan ruahmi kha kan ruah phak lo pipi tlamtling tein caan tawite chungah na van kan ruah i lunglawmhnak tampi kan nei. Fiang ngai in kan dihlak ram pumpi huap in cawlcanghnak kong kha fiang ngai in caan tawite chungah na van chimmi kan lung hong piang ngaingai ti ka ruah. Le atu ah keimah nih van thok ta ning law ka hawi len van i ruah kar lakah India ram ah an bom zong a tla, vanlawng zong nih India airspace hi zeimawzat cu a hman hrimhrim ko tiah kan ruah i confirm cu keimah pumpak cun ka thei lo natein kan ruah. A chim zong cu an chim i hihi si taktak si law India cozah nih zei bantuk in dah ṭuanvo a neih, international law a ya in zeitindah a ti awk a si, cucu a tuah lo ahcun zei bantuk dirhmun dah India cozah hi a dirmi a va si hnga timi te hi fiang deuh in na van kan chim khawh lai ka zumh caah khan hi kong hi pehtlai hin ram pakhat nih ram pakhat i a airspace te hna le a hmunhma te hna ah hriam he ai pehtlaimi le raltuknak he ai pehtlaimi an hman tikah hin zei bantuk in dah thil a um tawn, zeidah a cang kho, economics an tuah teh zeitindah a si timi pawl kha fiang deuh na van kan chim khawh cun kan van i lawm ko hnga ti te kha keimah le ka in question van in tuah ta ka duhmi si. Ram pakhat kong a si tikah eti kan van chim hi thil harsa zong si men lai. E lunglawmhnak in chim hmasa usih law India atu lio cu hawi Kawlmi kan si caah aho paoh kha kan ral zong kha hawi ah sawm kan hawile zong kha ṭang chinchin ding in sawm a lung aa thleng kho lomi lung aa awṭawmmi zong kha kanmah lei ṭang ko ti kha sawm lio si caah atu hika hmang hin India cozah siseh India mipi siseh nan kan bawmhchanhnak cungah nan kan dawtnak cungah nan kan zohkhenhnak cungah kan i lawm tuk ti kha a hmasa bik ah van chim hmasa ka duh. A bik in Mizoram zeimawzat le Manipur zeimawzat, Nagaland zeimawzat ah thisen aa khatmi miphun phunkhat a simi British an rak kan uk i independence an kan pek tikah ramri kha anmah duhsalam in an rak suai ruangah international boundary nih an kan dan natein kan thinlung ah kan i tlaihchannak ah kan i dawtnak ah kan thi le kan sa ah u le nau miphun khat kan sinak kha nan thinlung ah a tan peng i nan kan dawt nan kan zohkhenhmi cungah kan i lawm tuk. Cun a bik in Mizoram cozah, Mizoram mipi nan cungah kan i lawm. India cozah Foreign Ministry cungah kan i lawm. India cozah Home Ministry cungah kan i lawm. India Defense Force pawl nan cungah kan i lawm. India mi hlathlai pawl, intelligence pawl nan cungah kan i lawm. Thil sining vialte nan theih dih, fiang tein nan theih dih. Amah tu cu nan lung aa awṭawm lomi kha nan lung aa awṭawm i awṭawm ti hlah. Kan tei lai kan in timi hna kha kan tei taktak hna lai. Makha Delhi i ṭhumi India Foreign Ministry, Delhi i a ṭhumi India Home Ministry, Delhi le kadang kadang i a ṭhumi India cozah i research tuahmi pawl hi ralhrang hi kan tei lai sau a nguh lai lo. Sau kan tei lai sau a nguh lai lo caah kan vawlei ṭhial awk ṭhat lo caah innpa kan si peng lai. Innpa kan si peng lai caah cozah a hmun lai lo, minung an hmun lai lo, ram a hmun lai, vawlei a hmun lai, mipi an hmun lai. Cucaah cun mipi duhnak ram vawlei nih a theihmi kha civilization tampi a neimi nan si caah kan chim lengmang mi kha fak deuh in rak kan ruah piak u. Hi ralhrang he nan i komhmi border area security treaty nan tuahmi voi zeizat dah an in zulh piak hna. Tan Shui chan in, Ting Sing chan in, atu Min Aung Hlaing chan ah nan ram ah nan ram ta zeidah tuah? Nanmah an dotu hna kha a zuat hna, nanmah an dotu hna kha hriamnam a pek hna, nanmah an dotu hna kha thazaang a pek hna. Khattelei kam ah nannih nih nan komh i amah he kan i komh a ṭha deuh rua lai tiah nan ruah. Nan project, Kaladan project vialte, India Burma Friendship Highway vialte, khi vialte khi mipi an umnak si. Mipi an thinhun chual si ahcun cucu innpa kan si fawn caah thil ṭhalo a chuak khomi si. Mipi an thin a hun lo kha a biapi ngaingai. Mipi nih nan kan dawtnak, nan kan vennak cungah kan i lawm. Nizan ah nan ralkap pawl nih an rak ra i khoika dah zeidah si timi nan rak zoh dih, nan hmuh dih. A ngai te zoh zong hau lo. Satellite in a fiang dihmi si. Hika kan umnak hmun in khoika zawn chat ah dah a si timi vialte kan theih khawh dih. Asinain thil fiang seh ti nan duh caah a si lai. Nan rak ra i nan rak zoh caah kan i lawm. Nai ah UN Security Council ah Russia le Taluk he ṭangṭi in abstain nan tuah. Asinain nanmah nan phanmi um ve caah mipi nih kan tei kho kan tei cuahmah ko ti kan in chimhmi hna kha ai kalh in mi zeimaw nih hi hna nih hin ralhrang he chawnh an duh men ko lai ti an rak in ti hna caah nan lung aa awṭawmmi si ti kha kan theih ko. Nan dirhmun kan theih fian ko. Asinain kan chim lengmang mi kha kan nolh ṭhan lai tuzan caan ah. Hi ralhrang hi an hmun lai lo. Mipi kan hmun lai. Kan ram a hmun lai. Cucaah cun India cozah dirhmun in mipi he ṭangṭi u. Ram innpa kan si caah kan vawlei ṭhial awk ṭha lo. Innpa kan si peng lai. Pakhat le pakhat nan kan dawtnak, nan kan zawnruahnak, kan herh bik lio caan i nan kan dawtnak, kan herh bik lio caan i nan kan zawnruahnak kha mipi nih kan philh lai lo. Mah cu vial cu ka chim khawh tawk si lo kha lawm. Se kan lawm. Very powerful speech kan ti ko la. Mak taktak. Ne lawm taktak si. Le a ṭha tuk. Ka hawi le sungin sehermi biahal duhmi nan um ahcun van hal caan van si selaw cu khawh cun free speech kha hnu deuh kan van pek ṭhan te lai i biahal caan ah van hmang law law si law. Pu Mawi se ka van in sawm hmasa. Nang biahal thiam ah. Ka lawm ka hin tuzan ah Pu Bawi na van kan telpi khawhmi cungah ka ka van i lawm tuk ti ka van chim ta hmasa ka duh ve ko. Tutan thil a cangmi kong ah CHRO lei in cachuah cathanh ti bantuk nan nei cang maw ti kha nan chuah nan thanh ahcun atu lio bantuk atu thil a cangmi kong he pehtlai in zeitindah nan thanh timi te kha a rel nan cachuahmi a rel lomi kan um sual ah kha te kha na van kan chim kho hnga maw a tawi fiang in. Eh, okay. Eh, ka lawm eh. Tuan deuh kha i vei ah hawikom vun i ngeihnak kha kan chim cang le nan in van tlai deuh le pamawi le van te kha na mui kan van i hmuh hna le ka lawm ngai ve keimah zong. Caan tampi kha vaurawng ah kan telpi kho hna lo i nan ka sawm tawn caan ah khan thil a rem lomi tete ruangah tuzan kha cu kum thar zong van si cun kan i hmuh hna lo nak zong van sau cun thil dangdang tete zong kha thinlung a van kan tawng pah mi tete kha van um le mah kha kan van tenh mi kha si le kan van chim ve mi kha si le atu na van ka halmi kong ah cathanh cachuah timi kong ah khan statement chuah hei ti bantuk pawl le thawngthanh press conference tuah ti bantuk pawl chan kha cu kan lonh cang rua tu hi. Statement chuah timi le press statement chuah timi kha cu kan thawng an kan theih lo caah an kan thei dingmi nih hong kan thei hna seh ti rak chuah ka rak si tawn. Nan atu ahcun kha chan vialte kha kan lonh dih cang. Atu hi ka vaurawng ka ṭhut cuahmah bu zongah UN General Secretary Special Envoy Office i security lei tlaimi he kan i pehtlai cuahmah. Cozah lei kan pehtlai cuahmah hna. Thawng kan thawng kan thei dingmi kan kong a ceih kho dingmi khua ruat kho dingmi bia a khiak kho dingmi pawl he kan i chawn cuahmah ko. Cucaah cun statement theng in va chuah kha a hau ti lo caah direct channel in kan i chawnh cang caah kha statement kha kan chuah ti lo tiah a tawinak kan van chim u si lo mu. Khi la tawi fiang deuh in kan van chim mi cu vial cu si lo. Ai ka lawm e. Ka lawm. Na pe ti la maw Pu Mawi cu vial maw? Cu vial van sari phas ri se. Okay. Pu Van te langpar pi na si nain kan aw zong na thei fiang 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 lo dek bus cungah na si le nan bus cung bak in na van kan telpi mi hi kei cu ka uar tuk e. Sinain atu hin na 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 phone kha a van dir. Le si, a Dr. Boy, hal na duh mi ma? Pakhat te hal ka van duh mi um. Nin chun ah khan trin pakhat ah khan hi CHRO nih nizan ni an bom a tlami kha vein ram Kawlram chung lei ah a si ko ti i an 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 tialmi chirhchan in India nih ca India Time ti ma si mah cu ahcun a tial ti khan an tial le cu a si bal la lo ti khan ka lung cun a um lan sinan ti khan ai tial tikah khan kan hngak ka do ngai le cu CHR cu an ti an tuah bal lai lo ti khi Chin Human Rights Organization an tuah ti kha a um le cucu na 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 hmu ve maw ale Na biahalmi ka van piang deuh lo ee. Ni chun ah khan ka van keimah ka van khika source ka van chin chia chia India nih statement a chuah ve India lei nih caan chuahmi ah khan nizan i bomb a thlami kha kan Kawlram chung Kawlram ramri in ram chung le a si ko Kawlram chung le khan a si ko tiah Chin Human Right nih an an tialmi chirhchan in India nih khan a fehter ca a chuah ti hin ka hmuh le Chin Human Right nih cun hi cu an tuah bal lai lo an si bal lai lo ti kha cu ka hei ruat le kha na na hmu ve hnga maw tiah. Ka hmu lo nan na ruahmi cu ka ruah ve mi si ko. Si si si. Nan hmu i maw dang kha ke ka van chin chia jira source kha mu. Oh. Hei ni ka hin kanmah Canada ummi Zasang Cinzah nih khan a Facebook phei te ah khan mah kong he pehtlai khan a ṭialmi te kha um. Oh, si si. Oh. India Air Space zong i ṭan van laknak hmunhma tete kha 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 si oh. an ṭial ti khan a chimmi kha um le mah he pehtlai in cun kan van in hal pah duhmi kha si na thei ve lo mi kha si. Vaurawng hi vialte minung zoh mi hna Zasang Cinzah nih a ṭial dih mi hna kong ceih cu ah. Si si si. Dek a dek. Mei te pakhat te atu ah na hal duhmi kha ma kha si ko lai. Si ma kha si lo khan tha ko lo mu khan si balai tu khan hei ruah mi si ko ca khan le khan nan thei ve maw tiah khan ka van hal duhmi si. Na thei lo khan tha ko. Ka thei bak lo ka hmu lo sanan na ruah mi kha ka ruah mi si ve ko. Si cun pakhat te van hal chap ka van duhmi cu atu ah tin hi si ko atu Mizoram ah khin atu YMA an um MSZP an um i an kan dirkamh ngaingai atu an speaker te hna tiang zong khin ralṭha ngai in herh tiang cu kan ve ah kan in dirpi hna lai ti ka si tikah atu ah an ram chung hrimhrim ah bom a tla ti cu mithmuh kut tong bak in kha kha credential ṭha tein kan nei va si ko mah hi hi uh, i India cozah khi ka Mizoram i kan mipi kanmah si hna seh a ti ka YMA hrawnghrang nih khin zeitital in thazaang van i ser in cozah lei ah khin uh, langhternak khawhnak thazaang lam a um hnga maw timi khi nangmah na ruahnak na ruahmi um hnga maw cucu hal kam nan duh. Uh, YMA cungah siseh, Mizo mipi cungah siseh, Mizoram cozah cungah siseh, kan i lawm tuk ti kha cu kan chim lengmang mi si la ho paoh nih kan chimmi mu. Anmah YMA pumpak in a tong khomi nih a tong khomi nih kan chim. Cozah pumpak in a tong khomi nih cozah sinah kan chim. Biakinn ah siseh, mipi sinah siseh, a chim khomi nih chan a neimi paoh nih kan chim pengmi si kan i lawm tuk timi kha. Cun atu thil a cangmi kong kha vanchiat lei vanṭhat ah a can cuahmah lio ah Mizoram lei in Mizo pa nih video va thlak le comment a tuahmi a bia kha ngai hmanh u law. Vei ABC News hei ti bantuk America i news minthang hmanh nih live an cover mi nak ṭha deuh le chim khawh. E bom an thlak cu ka tla cutin si ti bantuk pawl kha tio ah kan kal la zeitluk dah ṭihnun timi kha. Khakha India ram Delhi kha cu hei chia rih usih. Mizoram, Mizo mipi an tiva kalnak an lo kalnak chungah bom an thlak tikah YMA siseh, Mizo zirlai pawl siseh, Mizo Student Union sin ha seh, Mizo biaknak lei hruaitu pawl sin ha seh, Mizo mipi sin ha seh, Mizo ram cozah sin ha seh. Hihi kanmah kan ruah bantuk in an ruah ve ko lai tiah ka ruah ko. Zeicahdah tiah cun thisen khat kan si, unau khat kan si. Cu hlan vialte hmanh ah hi tluk in an kan dirkamh, an kan aukenh. A ngaingai ti cun Mizoram cozah nih cun envoy tiang a thlah i Delhi ah kanmah ralzaam pawl ṭanpinak ca dingah uh, lamkaltu a thlah hna cu mu. Khatiang in a ṭangmi cozah an si. YMA le mino pawl le siangngakchia pawl mipi biaknak lei pawl an ṭan ning cu kan theih ciami kha si caah kanmah nih va chim len hau loin anmah nih zeidah kan tuah lai ti cu an theih ko lai dah ti ka ruah. E, hihi a chim zong an chim lai tiah ka ruah ko. E, anmah an chimmi kha anmah an ram anmah an vawlei si caah kanmah nih cutin tiu khatin tiu ti kha va au len kha a phung zong si lo. Asinain anmah nih khan zeidah kan tuah lai ti kha an theih ko lai tiah ka ruah ko. Cu hlan hmanh ah cun pei he tiah an kan dirkamh le an kan aukenh cu. Cun van chim chih ka duhmi cu hi kong ah hin India Central Cozah le ralhrang hi a zeitimaw in i chawnhbiaknak hi an nei ko timi hi kan theihnak sor tete um. Cucaah cun hi zong hi Mizoram cozah siseh, YMA siseh, Mizo zirlai pawl siseh, Mizo biaknak lei pawl nih siseh, hihi zong hi hong kan theihpi ve hna selaw, an lung hong kan fahpi ve hna selaw, tuan deuh i kan van chimmi vialte direct in India cozah sin i ka chimmi vialte kha ziah kan chimmi vialte an kan zulh an kan dawi caah an ngaih caah direct in India cozah sinah ka chimmi kha si. Atu kong zong ah hin Mizoram mipi, YMA, Mizo Student Union, Mizo zirlai pawl, Mizo biaknak hruaitu an cozah. Hi kong ah hin India ralkap le Kawl ralhrang hnatlaknak nan rak neihmi kha zulh lengmang a phu ti maw phu ti lo timi kha nan ruah caan a phan. Agreement nan neihmi kum 30 a si cang. Kum 30 chungah an in respect piak hna maw? Pakhat tal an in zulh piak hna maw? Hi hnatlaknak nan neih chungah nan ram ah nanmah an dotu hna kha ram chungah an zuat hna, hriamnam an pek hna, bing an cinter hna. Cu bing cu nanmah ram lila an zuarh hna. Nan mino tampi an hrawh hna. Nan ralkap, nan ralbawi pezezdah an in thah hna. Mah kha kha biatak tein nan ruah caan a phan ti kha van nolh ṭhan ka duh ṭhan. Mizo kan unau pawl, unau kan si caah, thiskhat kan si caah kan zawn ruat lo an um lai lo. Kan zawn cu an ruah hrim ko lai ti kha ka ruah ciami si. Cun an cung zongah a thar in lunglawmhnak bia ka van chim ṭhan. Ka lawm e. Kan lawm. A tha, tha chin lengmang. Kan i lawm. Innpa bak kan si i India kan nih Chin ram cu nan theih bantukin ram fate kan si. Ram ngan pipi nih an kan kulh i India ram zong ai tlai bakmi kan si tikah kan unau Mizoram nih kan chang hmanh selaw a India cozah pi nih tampi nawlneihnak le thil ti khawhnak a neih ve tikah khan zeimaw caan ah thil har tampi a um i a chung thil kong kan hngal kho lo. Sihmanhsehlaw tu ah ubawi nih na van chim bantukin India cozah pi zong nih hin kanmah nih kan lung ai rual i kan van det deuh tik, kan van tei deuh tik, an tei ko lai hi teh ti a van fian deuh tikah hin cun kan lei ah an tang ko lai ti kha ruahchannak cu po nih kan nei. A biapi mi tu cu kanmah nih khatiang thazaang kan chuah hrimhrim kha a hau ti kha a hong si ko hnga. I zei si poah ah nihin ni ah ahohmanh nih kan um sawsawh lo. India cozah zong nih a cuanh ko lai cu kan zumh ko. A bikin kan unau Mizoram sorkar zong nih a kan cuanh ko i hi tluk in a kan ṭanpi, a kan dirpi i a kan chanhchuah i anmah nih an thil ti khawhnak level tiang cu an kan bawmh ko lai, an kan tuah piak ko lai, an kan au piak ko lai. Voi zong an nei ve ko lai ti kha cu zumh ngamnak kan nei bak ve. Le a biapi mi tu cu kanmah he pakhatnak ah kan ṭanrual hmasa, kan lung a dongh lo i hmunkhat te ah kan rian a simi kha a dongh tiang kan ṭuan cio kha a biapi mi kha a si cemmi si ko. Le sisehlaw van peh ta ko rih usih law atu i Kawlram Min Aung Hlaing le a ralkap hna hi atu international ah tuan deuh ah na van kan chimh cang bantukin an hmunhma cu a bi ngaingai cang, a bi chin lengmang cang. Sihmanhsehlaw annih nih cun anmah te lawng hmanh va tang hna sehlaw a dongh tiang an kan uk khawh ding paoh le an kan thah khawh ding paoh le an kan tei khawh ding paoh ahcun a dongh tiang kha kal dawh in aho paoh nih atu ah tiang ah an chim ning hna si. A si ti lo, mi hmai kan khap ti lo ti bantuk cu neih dawh an si rua lo. Tikah atu i NUG kan cozah kan timi hna he siseh, tlangcung mi vialte kan hriamtlai bu vialte zong si hna selaw atu ah hin 2023 ah hin nangmah nih cu hlan nak cun kan i khat deuh ko lai i cu hlan nak cun kan i fun deuh lai i kan doh ning hi a fak chinchin ko lai ti lei kap in maw nangmah nih atu tiang kan strategical ning ah hin na hmuh maw si lo ah atu hi lungdong lei kap in dah kan i lak i kan tha der deuh ko cang rua ti bantuk in dah kan i lak zeitin dah atu tiang mipi kan lungthin le a bikin hriamtlai bu vialte kan lungthin a um tu ning kha nangmah na tungtet ve ning ah khan mu a dik dak kha cha si lo zong ah kha te kha tha thazaang peknak a van in hal ta ka duh ko. A pakhatnak ah tuzan i tangka thomi vialte nan cungah kan i lawm tuk. Cun tuhlan i rak thomi vialte cungah kan i lawm tuk. Cun Chin miphun hi kan sifak kan ti nain American pawl le ram dangdang pawl nakin kan rum deuh rua ka ti. Ziah ti ahcun senator pawl, congressman pawl, president aa cuhmi pawl nih hin fundraise an tuah tawn le fanghra hlei nga tete khi an khomh. Fanghra hlei nga tete khi an khomh i hika Mirang pawl a tawinak Mirang pawl ti ko hna usih mu Mirang pawl nih hin fanghra hlei nga an thawh a tho kho malam nih cun ani cu million zong nan thawh ko eh le khate khan sela kan nih hi atu tiang ah hin kan thawhmi hi ka zoh tikah a tam ngai a sawm a sawm tang he cu um rua lo ka ti. Cucaah cun kha bantuk tete kan ti khawh tawk paoh thawh kha i tel ve a si, participation a si. Na thawh ve mi ruangah khan ka bawmh hna tiin ruat hlah. Ral ka do ve tiin i ruat. Hi ralhrang dohnak ah, hi ralhrang thlaknak ah kaa tel ve ti khan i ruat. Cucaah cun vei kha tangka nan thawhmi kha ka bawmh tiin nan ruat lai lo, ral ka do ve, ralhrang ka do ve ti khan nan ruah lai. Mah cucu lunglawmhnak bia van chim pan forhnak ka van tenh ta duhmi si. Kan tei lam he teh, ya kan tei la lo le. Kan chim peng cang kha. Atu ten dothlennak a van i thok ning kha kan biahram thok zong kan chim cang. Lama kan chuak, duhlonak kan au. Cozah rianṭuan pawl an sinak vialte kaltak an CDM an tuah. Cun CDF ah kan van kal. Cun atu ah Chinram in kan zoh si ahcun administration vialte 80% kan lak dih. An cawl kho lo. I Chin State Okatha zeiruang hlah chuah timi hi bia ka theihmi um le nan thei dek maw? Bia nuam pa in mu capo capo zong kan seih pah hna lai kan ti ral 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 a domi zong he ral ram ah ral kan doh pah zong capo kan sai ko timi kha atu ral kan doh cuahmah lio nan Ngun San Aung aa phuahnak cu an phuah an phuahnak cu Chin State ah khua khua na tlawng lo e khual na tlawng lo e tiah Naypyidaw nih khan he tiah chuhchen a hal. Zeitin ka tlawn khawh la Hakha in menga pin ka kal kho lo cu te khual tlawng seh nan ka ti si ahcun helicopter ka pe u tiah a hal hna. Su Win nih Chin State ah helicopter pek awkah helicopter hi ti khualtlawnnak ding venak ca ding ah aa tlak lo tiah a halmi kha a cohlan piak lo. Cu tikah a donghnak ah cun an i hmu thiam lo le an phuah. A zeidang zeidang i khiti sila a chung bia kan theihmi mu. Mah cu si tikah anmah chung hrimhrim zongah khatakhan thil a kal ning si tikah cucu pakhat a dang pakhat kan mipi ralkap CDF ralkap pawl CNA ralkap pawl an thil ti khawhnak hi an i phozar lo an i phuang lo. Kha tikah zapi nih kan theihpiak hna lo. Hmundang hmundang ah nikhat ah cuzat ral kan thah cang hna ti bantuk pawl khi news ah ni chiar a chuak nan Chin State in chuak theng lo. I zeitluk tiang dah thil an ti khawh ti si ahcun Chin State i Nelung Wanci cu tu lio ah ralkap uknak si caah Nelung Wanci pa kha uknak vialte tlaitu si. Nelung Wanci pa i a motor kha to CDF Hakha nih Camp Victoria an rak mongh cu. Voikhat ah ti ka chawhnak ah motor pakhat ka hmu le cu motor cu ya hi bantuk ralram ah kal ding motor si tung lo hi zingkhan ka pei si hi nitin dah ka han rak rat tiah ka hal hna le ai cu Nelung vuanci motor pei si cu an ka ti. Khoika Nelung vuanci ka ti hna le Han Win Aung hme te an ti le ah khoi cu si ahcun khoi mawng ve tu ning cu Nelung vuanci pa motor ril mal nan van mong kho cu kan lawmh tuk hna ka ti le a motor zong cu keimah zong nih ka ci. Chim duhmi cu kan tei hla lo nak ding sullam khim lo. Chin State a uk cuahmah mi pa motor zong cu takaw CDF pawl nih an van mong ko cu. Cun atu i kan chim cuahmah mi UN Security Council nih 2023 chungah December 21 ah resolution an thlak. Hi pawl hi pawl na zulh lai timi kha bia an thlak piak. Cucu thla thum hnu ah March thla ah UN General Secretary Special Envoy nih Kawl ralhrang nih hi pawl hi pawl a zul ma zul lo timi kha UN General uh, vei ah Security Council ah report a pek ṭhan lai. Zeidah a zulh zeidah a zulh lo timi an zoh lai. Thongtla chuah dih hna maw? Mipi uh, inn lo na hrawk ti lai lo, mipi security na hrawk ti lai lo an timi pawl kha a zul ma zul lo ti bantuk pawl kha an zoh lai i kha kha a sin khan san tial ṭhan lai. Kha tikah UN Security Council biachahnak cu binding a neimi si kan ti cang ka kan biahram ah. Binding a neimi a si caah a zulh lo si ahcun a zulh lo ning in a hnu nan dawi ko lai. Cucaah khakha pawl vialte van zoh tikah internationally in UN in binding resolution um cang caah an cawlcanghnak a bi chin lengmang lai. Cun a hramthok te ah vanlawng hi a hman te lai timi hi kan rak ruah caah no fly zong tuah ding zong kha kan rak chim cuahmah. Asinatein mithmuh kut tong taktak in kha lio kan rak chimrel lio ah a rak hnan rih lo tikah atu kan biahram ah kan van chim cang kha. Thailand ram ah airspace lonh in thil sual a tuah. Bangladesh ah airspace lonh in thil sual a tuah. Atu India a tuah tikah hihi UN Security Council nih resolution a tuah channak bik regional threat an a tuah maw, regional peace and stability threat an a tuah maw timi kong ah an zulh ṭhan lai ma thla a sin khan sa an zoh tikah pakhat hnu pakhat in kan zulh kan tawi ko lai. Cucaah cun mipi lei cakam in rianrang in zingkar zankar ah thlennak a um lai lo natein 2023 chungah a mui a langmi hmual a neimi thlennak a um hrimhrim lai ti kha ka zumh bak ko. Cucu anmah zong nih an i theih cang caah tuan deuh kan chim cangmi tangka thong nga phal in thong hra phal in embassy pawl ah UN zung hmai ah sandah piahtu kha an ṭang ve ṭhan cang. Cucaah cun an loh ni a phan hrimhrim ko lai ti kha kan zumh ko. Kan zumh caah kan tuah cuahmah mi si. Kan zumh caah mipi sin zongah tangka tho u, ṭang u, thlacam u, kan tei hrimhrim ko lai kan ti lengmang mi kha si. Cu vial cu ka van chim khawh tawk si lo. Ka lawm e. Ha. Kai lunghmuih bak. Siseh, ka hoi le dang biahal ding pakhat pahnih um rih cun van pe ta lo cu cun update ah kan van kal hna la. Pu Mawi, biahal ding na neih cun van pe ta lo. Ka lawm. Biangeih a nuam. A kan zohtu mipi zong hi an tam taktak. I tuzan hi biaruah a nuam i. Kei kan hal duhmi hi vei ah Laikhal biahal bak kan hal lai. Mi cheukhat nih atu i vanlawng in van kan kah cuahmah tikah hin vei ah dong cat loin a kan kah peng khawh lai ti phun khin an ruat i a zeiti hmanh kan cawl lai lo ti phun in lungdongh phun aa lami zong hi a kan zohtu chung zong hi an um men lai dah tiah ka ruah. Le hi vanlawng kahnak in hin ralhrang pawl nih hin an kan tei kho lai maw tei kho lo ti kha pakhat ka ka van hal duh bik mi kha a si. Khate kha star seh. Atu zong cu zoh ko law vanlawng in mi tei khawh si lo ti cu anmah zong nih an theih ko. Cun ralkap kong ṭha te a fiangmi paoh nih cun an theih ko. Cucaah cun nai i timit ah an i kap ee hei timi pawl le vei ah tlangzar pawng an i kap ee timi pawl vialte kha ground troop kha luh kha an i timh pengmi si ko. Atu zong thawngpang kan theihnak ah battalion pahnih vanlawng nih a thlak hmasa la le battalion pahnih an rak lut lai, an rak lut kho lai lo. An thawngpang kan theih ko. A ngam zong an ngam lai lo tiah a hun zong ngam lai lo. An ruahnak ah Victoria kan thlak lai le an lungdong lai ti an kan ruah cu mu. Kan lung a dongh lo pin ah khan ve ah Victoria tham cu a minung kan chuak lai le um selaw anmah tu kan va naih hna lai le kan duh tik paoh kan rak kir ṭhan lai le kan duh tik paoh ah talvam tham cu nikhat ah inn pakhat kan sak khawh ko. Poimi si lo khakha. Cucaah cun vanlawng lawng in an kan tei lai lo. Vawlei cun an kan nam khawh ti lo caah vanlawng in an lungtal dong seh. A si lo siah atu ah Min Aung Hlaing nih a nehsawh bikmi hei ti ko seh a kan nehsawh bikmi Laimi nih fak tuk i kan ti tikah internationally in locally in ground troop in kan ti tikah teituk fah sak ah khan aa timi khi si ko. An kan ti kho lai lo. A rat zong an ra ngam lai lo. Kan ralkap pawl, kan commander pawl sin ha seh, kan ralkap pawl sin ha seh, an lungṭhawng an ralṭha. Ral tampi an tu. A sampar cangmi zong CNA ralkap a sampar cangmi zong kan um. Mino university sianginn dih kaimi zong kan um. Cozah rian ah bawi a rak ṭuan cangmi zong kan um. Hmun kip ah ral rak tu cangmi zong kan um. Phunphun kan um i atu ah kum hnih chung ah hin kan experience zong tam pah cang le ralhrang pawl nih zei bantuk dah an ngamh zei bantuk dah an ngamh lo an hriamnam nganmi hi hma kal ma kal lo ti bantuk pawl zong cu kan theih. I atu zong ah India nih airspace a hmenter ko timi a fian si ahcun ve ah complain tuah khawhmi cu kan tuah ve lai cu kan chawnh khawhmi cozah kan chawnh ve hna lai cu Security Council ah atu lio ah India kha chairman a si tel ngal la poinak cu asinain adang UN Security Council ah member a ṭhawngmi kanmah lei a ṭangmi hawikom mipi lei a ṭangmi mu mipi lei ṭangmi hawikom kan daihmi hna an um ko mah kha issue kha kan raise ter hrimhrim lai rauh hlan ah le amah tu cu khati UN Security Council i permanent member pawl nih issue an raise tikah rotating chairman a hlehcia ukatha nih a kham kho maw kham kho lo timi kha international lawyer kan neihmi hna kan consult cuahmah lio hna si tu. Anmah international lawyer kan neihmi hna nih cutin cutin thil um kho timi an van chim tikah khatin in khan kan kal ko lai. Bia kan chimmi, advocacy kan tuahmi, ramkip cozah kan chawnhmi hna, UN kan chawnhmi hna zong kha hnabei sei sawsawh ruah padamh in kan chawnhmi hna an si lo. Expert kan i neih hna, law kong ah theimi kan i neih hna, cozah umkal ning kong ah theimi kan i neih hna, khan hna pawl nih cutin cutin kal ah ṭha lai timi ruahnak ding kan kal. Cucaah cun atu vanlawng zong hi a hmang zungzal kho lai lo. Cun an vanlawng zong hi kan thlak khawh ni a phan te lai rauh hlan ah zuang kho lo i kan tuah khawh ni caan phan te lai rauh hlan ah an vawlei ralkap tu cu kal kho loin kan pasal ṭha kan nusal ṭha hna nih an tuah cang hna caah vanlawng an hmanmi si donghnak ah. Cucaah cun ve ah an vanlawng hmang hin vanlawng hman in mi tei khawh si lo ti kha a vun in let ning law cu vial cu si lo ka lawm e. Ka lawm tuk. A ṭha tuk. Tlawmpal te van peh ta ka duhmi cu mipi tampi kanmah bantuk i Lai ruahnak rumro i ruatmi kha kan um i vanlawng i bom a thlak poah khan cun thi dih ding phun lo tlau dih ding phun i khua tuakmi kha tampi kan um. Keimah zong kha ka si kho men mi si caah khan na van kan fenh mi cungah tampi ka van i lawm. I thaizan program kha chikhat te ka van thanh ta duak lai. Dr. Lian Hmung Sakhong a si lai. Mipi vialte thaizan zongah rak i tel ding kha kan van in sawm hna. Cucun tutan i vanlawng nih bom a van puah thluahmai khoi ne vanlawng kahnak nan cawkmi cu ti be eng eng i hetchet ti au mi pawl kha vanlawng kahnak phaisa a thawhmi kha pahnih khat te lawng nan si, a dang kha cu a thomi kha nan si lo ca a thomi nan si lo ti kha kan in fiang hna. Zeicah cun vanlawng kahnak cawknak ding ca khan min a thomi min list kha kan neih viar ca khan online chung i au lengmang mi pawl kha nan min list kan zoh tikah a thomi kha pakhat hnih tak lawng nan si, a tam u kha a thomi nan si lo caah khan tuhnu cu rak au ti hlah u. A cawk kha phaisa nih a cawk khawh tawkmi helicopter kahnak te hna kha cawk a si, drone vialte hna hi cawk a si, a phunphun vanral vennak kha cawk le tuah a si. Hriamngan zong cawk a si ko ti kha van chim ta ka duh i phaisa a tho lomi kha cu phaisa kong ah kha bantuk hriamnam cawk kong ah khan rak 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 i thlak tuk ti hlah u ti kha thawng kan in thanh hna ti kha ka van chim ta duh tampi ka lawm. Se kan i lawm. A herhmi cu kan van in ti pah hna hau ko lai. Zeicahtiah cun tukum cu kan chim bantukin dothlennak hi a hel in kan hel ti lo. A doh bak in kan doh cang. Thlen ding bak in kan doh cang caah khan anmah zong nih an thazaang um bek in kan doh cang. Kan nih zong nih mipi zong nih kan thazaang um in kan doh cang hna lai caah kan lei ṭang lomi kha kan in doh ve cang hna la. Kan miphun a simi zong, kan unau a simi zong, kan chuahpi a simi zong kan lei ṭang lomi cu kan i doh caan a phan pah cang rua tiah ka ruah keimah zong. Cucaah cun ka biahram thok ka chim bantukin Vaurawng i kan chimmi, Vaurawng i kan pale, kan ule nih bia an chimmi zong kha anmah biachimnak te kha rak i khat i nan face ah rak tar kan le khan ti lo. A caan sau cang. Cucaah cun ralring kan in pek hna. Credit nan pek lo ahcun ani a thla Vaurawng ah a chimmi ti bantuk i ṭha te nan ṭial ṭung lo ahcun zeihmanh lang lo i a thli thup i nan tuahmi kha kan rem ti lo. Cucun investigation bantuk, FBI rianṭuan bantuk, CIA rianṭuan bantuk pungsan i cuti ne khati ne cuti te kha khate ti bantuk kha hika hi a hmunhma si lo. Nan duh taktak a si, nan kan dawt taktak miphun ca i khua nan ruah ve a si ahcun pumpak in chawnh khawh viar kan si, pumpak in hal khawh viar kan si ti kha van in thanh hna kan duh ko. Update kan tuah lai. Le ka hin a tam deuh in van thok ko sulaw Dr. Bawi sin in kan van thok lai i hmasa pahnihnak update van tuah ding in ka van in sawm ta. Hoi dang van thok hmasat tu ka van lim ta lai. Ka lim kho deuh rih lo hi. Cuti si ahcun keimah ka van chim ta lai, tawmte ka nei kei. Pu Van Hmun chungkhar an si, Lungler an si, Pu Van Hmun chungkhar dollar 100. Cucun Zing Chapar Faron si, Aboih tiah kan auhmi si, Utah ummi si, dollar 100. Cun Pu Za Hnin Lian Thantlang Faron si dollar 100. Cun nu Jacinta Sui a rel ka palh sual si le ka lai aw chuah tuk le van ka ngai thiam law Hakha si dollar 50 Jacinta Sui ti si Hakha si dollar 50 mu kha kha ka sinah atu nai te van lut thar mi an si lunglawmnak tampi ka nei. Hi Dr. Bawi kha na van rel chom lai i hika hin a van rel hmanh zong ah khan kam lei i van chim awk haumi te kha Rosi Sungbor min in a rak lut mi kha Pa Hum Michigan kan rak hmuh ko. Cun Phu Do Lia Zotung 100 zong kha kan rak hmuh ko. Si. A dang kha cu Dr. Bawi nih hin van rel selaw amah nih van rel mi chung hin tlamtling lomi ka van nolh te lai. Okay, si si. Siam tutan uh, Victoria tuarpinak ca ti tlang tar in hi a suam zong hi bia zong tampi kan chim lo. Uh, hi kongkau ahcun zeihmanh khi tu tiang ahcun kan holh zong kan holh liam lo. Nanmah rung tein tangka tampi nan man thaw i tu hi thong sawm ruk leng kai kai cuahmah cang tu hi zan khat zan hnih tu ah hin hi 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 ni hin tu ah bia ṭha ṭha kan pa le sin zahan ah siseh tuzan ah siseh kan ngai i an bia ṭha te kan ngaih a si ahcun hi atu kan tuarmi hi hi kan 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 tonmi hi kan tong sawsawh lo hi kan ton taktak i kei cu ka ti ṭheo a thimi cu an thi taktak le a nungmi hi kan nun taktak ve hau a thimi an thi taktak tluk in a nungmi hi kan nun taktak ve hau cuti cu kan tei lai le a thimi cu an thi fam cang cu te le a nungmi nih a thimi hna uh, ai ah khan biatak tein kan cawl a hong, a hong hau i cucaah zahan zong ah ka hin ka kan pa hin Reverend Thomas Pial Uk zong nih a van chim kha hi Israel ram tuanbia i i an lungfahnak bak khan lungrualnak ṭanrualnak thazaang an ser ṭhan i an ram an miphun ca i an cawlcanghnak kong kha a kan chimh. Ka kan pa i CBCUSA i kan GS simi Reverend Dr. Ceu Lian Thang zong na chim kha. Hi lungrualnak ah kan hman a si ahcun hi thil kan tonmi hi kan tong sawh lai lo. Thazaang kan canter lai. Kanmah vaurong zun thil zong hi hramthok tein kan au pengmi cu thil kan tonmi paohpaoh hi a lak kan siter lai lo. Kan tong sawsawh hna lai lo. Kan ngaih a chiat si le kan ngaihchiatnak thazaang kan canter lai. Cucun kan lung a fah si le kan lungfahnak thazaang kan canter lai. Uh, sungh timi um hlah seh. Kan sunghmi sungh bantuk khi i uh, a simi paohpaoh hi thazaang kan hman dih lai timi kha Vaurawng zun thil timi tlang kan i tarmi hi a si i cucu uh, tu tiang cun khakha kan aupi cuahmah ding si ko. Tu zongah Camp Victoria kan thil tonmi hi biatak tein lungrual ṭanrualnak thazaang pahrum chuahnak ah hman ding kha kan i kan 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 saduhthah cu si le saduhthah a si bantukin atu ah zeihmanh sawm lo hrih ngaingai zong um lem loin tihin mah lungtho tein atu ah tangka tam taktak atu ah na man thawh i tunai ah hika ah kan khualian tuzan kan khualian ka Salai Bawi Lian Mang ani thil tampi vawlei cung level in thil kaupi in khua a hmu khomi si i Laimi Chinmi hi a rum zong kan rak rum ko hiti misang ngai ti i level kan timi hna kalak hmanh ah khin bantuk te an thawh ah khin fangkua fanghra te si ko. Atu cu a thong bak kan thawhmi mu thonghra atu ah kan dothlennak ah an tangka a cheukhat le bang cu tu ah hin a ting thawhmi nan um cang rua ka ti. An phan nan phan cang lai ka ti. Cheukhat cu nan thawhmi bak mu ka theihmi hi nan thawh peng ko. A thong a thong thong nan thawh peng ko i thong sawng ma lam cu a kai kai hrimhrim cang cu ka theih. Thong sawng ma leng zeidah ka zeizat ka kai hnga pumpak bak kan theihmi hna nan um le ka kan ruam taktak ka tluk khan hi kan dothlennak ca hin ngai te cun thong sawng ma liang hna cu mun tampi an va cawn mi rum ti bak si i rumpi awk tlak bak kha dothlennak ca nan thawh cang. Cu tluk cun nan ṭang kan ṭang hna i a van herhmi tu cu lungrual ṭanrual a hau i kan thazaang cu ai tluk hna lo. Asinain kanmah le ti khawh tawk zawn te ka kan chim teu zirziak tluang khawn thong kha zirziak zirziak man nih tluang a khawng te Pu Van nih zirziak hla kan sak piak tawn kha si. Tluang a khawng kho kan si dih. Santlai lo cam zong tluang kan khawng kho. Cucaah cun tutan bantuk Camp Victoria nih atu bantuk thil a van ton tikah hin ahohmanh kei cu san ka tlai lo ti um loin hi thazaang ah kan tonmi thazaang canter khawhnak hnga ding ah khan tluang a khawng kho kan si dih. Le cucaah cun tluang khawng hrimhrim hna usih. Mi lakah mi bon lo, sa lakah pangtar lo kan timi bia kha kan chim ṭhan lengmang ko lai. Cuahcun mi bon lo taktak dah ni lo nih cun tutan bantuk ahcun tluang kan khawn cio hrimhrim a hau. Cucaah cun hi vialte thazaang canter hna usih. Atu zongah nung tampi nih tangka nan van thawh cuahmah i ke le bang cu tu hin a rit bak ka ri zahan nan thawhmi vialte kha chun chun nazi 12 hrawnghrang khan tu tiang hi ka ṭhu peng cang. Kha kha nan hmuh ko lai kha vialte kha le min ai khat lomi ka min silo nan pawl ka ka tuak tan hna tu a rit bak ka ri cang tu hi kha kha tuah hau le tu cun atu i nan nan thawhmi kha buaipi van hau i a tam taktak kha kha sawma zakhat tete i phan mi thong sawm thong sawm thong sawm ruk rang lo van rel cu a fawi bak lo kha le ka palh kan i palh mi zong tampi lai le kha kan ruat thiam lo kan van rem ko lai nan kan nan van kan chak mi popo kha cu rem ding ready kan si ko. Kan mah hi typing pawl kan i palh mi kha si le nan thawh mi kha cu nan thawh ning te nan nan thawh ko. Kan mah tu kan ai palh kho peng kan si caah khan kan i palh sual zong kan ruat thiam lo ti zong kha ka van chim ta duh i ka han zan ah khan pakhat ka van chim hau mi pakhat cu kan pakhat te Ngun Hlawn Sung min in a rak lutmi Tangku Tangku nih in rak kuatmi Ngun Hlawn Sung si i NJC online dawr a tuahmi si kha zahan ah kan in thanh piak lo zanga na thawhmi kha kha a rak lut ko. Kha kha kan lawm taktak. Atu i Victoria tuarpinak caah thazaang peknak caah tiin NJC online in dawr tuahmi na si ve i na cung kan lawm tuk ti kha ka van chim ta duh. Cucun a dang zong kha kan in hrelh piakmi nan um len ko. Zan ah khan atu i ka van rel ṭhan ahcun a rau tuk ding si cang ca khan van rel ṭhan zong ka duh ko nain zahan man ah khan kan kan hngak kho ti lo le. Cucaah cun zeiti awk hla lo. Kan philh sualmi kan hrelhmi ma khan cun van kan chim ṭhan kan van rel piak ko hna lai ti tu khan ka van chim la. Cucun tunai i ka van chim ban kha tu ka van thanh ṭhan la le. Ngun Thawng Ceu, Hakha dawr zakhat, Thawng Nawl zakhat, Ral Ral El Bawi zakhat, Ram Thang 150, Za Thawng Lian zakhat, Bawi Min Lian Tlangkhua zakhat. Khua min tete hi ṭial chih ulaw kan duh ko nain Zeicah cun nan khua nih khin an rak ngaih le an ka lawm tuk khi lai le lawng cu nan khua min ai tial ah khin nan khua min kan chim ah khin an ka lawm tuk tunai i Genevieve thutnak ti ma si kha ka hrawng hrang na man thut ti vai ah khan cun khua mi te an rak ngai hna cu cucaah cun khua mi te nan van tial chih khan nan khua mi khan na ka lawm mai belte khua min pakhat hmanh au lo mi khua pawl kha an ning rak zak ngai mu an ning rak zak ngai cu cun hika ramleng khua sa ve ko mi atu varong hi chan chan tlang kan au cang i nan khua hna an chim bal lo mi a si ah khan cun nan khua mithmai tha hmuh deuh ngan han rak tho u rak rak tang ve u nan khua mi kha an ning rak zak cucaah nan khua mi nan khua mi ai tel ah khan an rak lawm ve tite ka van chim ta duh cun Bawi Peng Ceu zakhat Emily Lian LLC 200 Tinrem zakhat Suipar Hakha Khuathar zakhat Siangdin Khenglawt 50 Rualcung Mandaw zakhat Peng Lian Thang Cinkhua zakhat Laimangki zakhat Ngun Thang 200 Samuel Thla Khampat 101 Ramthawng Tlangrua 50 Avanzing Collection 300 Mekhar Biakkung 100 Tumtling Chuncung 100 Vanhmun Thang Hriphi 100 Nimang Zokhua 100 Menrihai Mang 100 Duhcung Bawi Zokhua 100 Ngun Cung Ceu Family Vanzang 200 Tum Lian Thang 200 Pu Kep Hmung Hniarlawn 100 Lul Lungpui Tlang LLC 100 Rosi Sungbor 100 Thlakhar Cung Hakha Khuathar 200 Thacung Lian 200 Tla Ung 100 Thathawng Saikah 100 Peng Hu Dauchim 50 Hrang Lian 100 Thang Hei Rimte 100 Tluang Tin Thang Family Lawngtlang 100 Pi Far Pum Salen 100 Pu Zakam Thantlang 50 Biak Lian Tum Aive 500 Bawi Lian Cung Van Ha 100 Khai Hmung Lungcawipi 100 Mang Iang 100 Joshua Lamua 50 Ngun Tin 100 Bawi Thang Family 100 Ngun Khe Lian 100 Van Sui Uk Thau 200 Sui Peng Joseph Pa Tikir 100 Min Aung Hakha 200 Hmun Sang Uk Thau 300 Tial Cin 100 Hre Bik Ceu Rulbu 300 Bawi Za Uk Lungler 100 Philip Khia 100 Zawi Family Bualtak 100 Kep Hnin Hakha Khuahlun 100 Khuado Lia Zotung 100 Tha Cung Family Vantlang 100 Cung Thawng Lian Congthia 100 Zung Luai Zabung 100 David Van Bik 100 Luang Thang 100 Chan Cung Fungkah 100 Tuan Ceu Tikir 100 Lal El Sang 100 Siang Hlei Zing 100 Zabik 100 Van Bawi Thang 50 Van Cung Thawng 100 Lian Mang 30 a thawh cangmi si Zamang si hmuh si Chan Hlau Lulpilung 100 Hram Cung Vanzang 50 Ni Siang Mang Malsawm 50 Mun Cung Tikir 100 Duhthang Thantlang Farawn 100 Vantum Sopum 100 Solomon Chan 300 Pu Hrang Tiam te chung Hrang Hrim te chung 100 Ceu Uk Cung family Denver 100 Jacob Zel 100 Thangki Thoihsa Thangki Toihsa 100 Thang Hlei 100 Thang Bawi Lian Vanzang 100 Tum Cer Hakha Khuathar 200 Hre Al Tlangte 50 Bawi Cung 50 Bawia Nabual 100 Tluang Lin 100 Kha siseh-law a dang a tangmi kha cu um rih kha nan ka van hnu deuh ah ka van ka van khawmh suat ṭhan te lai. Kai lawm kut nak hi lawmnak van langhter hna usih. Ah, kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Ci vaya khan hrelh sualmi ma khan cun keimah nih van rel ṭhan ve ah khan cun kan i thuat tuk sual lai i ka van rel ti la lo i hika hin check a van ka kuami kha Zaiap Thang family Hriphi nih zahnih check an van kuat ṭhan. Kan i lawm tuk zan khotu vialte nan cungah kan i lawm tuk. Te a tlamtling lomi um si si ahcun hika hin ca te kha rak kan kua te ko law ti kha kan van nolh ṭhan lengmang ko. Si, a sunglawi taktak, sunglawi taktak. Zei si poah ah vaurawng nih kan kan au hnawh chan kan mitthli hi thazaang ah kan hman lai, kan ngaihchiatnak hi hriamnam ah kan hman lai, dothlennak ding caah kan thazaang kan hman lai kan ti lengmang mi tuzan zongah a tak in a hong lang bantuk ah a hong cang i kan i lawm tuk mipi vialte thazaang chuahtu dihlak nan dihlak cung kan i lawm. La Genevieve Sui Oh, update kan update pakhat te kan nei. Pu Biak Cung si um, Chicago ummi si. A nupi hi keimah ka cousin si. Aipur family an si an mah nih khan um, dollar 100 atu bak a kan ron piak i kan i lawm tuk mah ti kha si update. Kan i lawm, kan i lawm tuk. Siseh, a sunglawi tuk tuzan kan caan hman kan kan dih ve zei kan ti la. Kan chut ka te si rua ti ka ruah le tu hi. Sinain caan zeimawzat a hong kal manh i kan u bawi biangaih a nuamh lawng zong si loin mipi nan tha thawhmi le nan tha thawhmi ka ti tikah thazaang nan chuahmi le hika tangka tampi nan van rawn ca zong ah khan caan tawite ah kan ruah a si ko lai. Kan camp caah thlacam rih ko hna usih, kan ralkap caah thlacam rih ko hna usih. A caan a phak ahcun a tuan maw tlai tuzan ah kan u nih a kan chimh bantukin kan tei ko lai. A lam kip i kan zoh tikah kan det thluahmah cang, kan tei thluahmah cang ti kha kan hmuh khawhmi si lunglawmhnak tampi kan nei. Le siselaw u bawi donghnak ah tuzan ah ka hal le kap si loin tuzan i kan hrelh sualmi maw, na lung chuakmi maw, lawmhnak bia maw, cucun thazaang peknak maw, donghnak lei ah bia van chim ta rih law, caan van la ta rih law, cu hnu ah cun kan lung a chuak tuk i hal ding a kan pah tuk mi um sual si le kan in hal thiam ko lai na tein a um ti lo sual si le ka hin update tar kan ban tuah te lai ka khan kan caan kha ruah lo pi in tu hi kan hong tlai ngai ve ko i cucaah cun kan caan kha tlawmpal te dongh le van kal pah ko si lo ti kha ka van duh sihmanhsehlaw a herh ah khan cun kan donghter hlei lai lo i nangmah nih caan van la ṭhan law donghnak ah na lung um bia van kan ruah ta rih law free speech in ti kha ka van in sawm duh. E ka lawm ve ah request pakhat ka van tuah ta duh e. Vei kha Genevieve kha lungler i Genevieve ṭhutnak ti phuahmi kha a hmun peng ko la ma kha kha. Cun Lungler tlangval pawl aiawh in le Thantlang peng TABC tlangval pawl aiawh in hla fungkhat in ka van request duh ee. Nan nih nan tenh ti dek maw? Kan nih kan no lio deuh ahcun Lai radio ni thum zan le ni ruk zan ah khan hla request kha um tawn le. Cuka nungak tlangval nih anih caah hiti bantuk pawl kha Lungler nungak tlangval pawl le Thantlang peng TABC nungak tlangval pawl aiawh in Genevieve kha hla fungkhat ka van request duh ee. Pu Bawi tari chikhat te Genevieve ṭhutnak cu thingtluan sawhsawh man donh maw maw phiphen phun i i thennak phun hna si deuh maw zei bantuk phun deuh deuh nan donh ning si ei? Ah kha kha cu vei ah atu kan chimh hna khan a pam tuk te ka kal man nei ti lo cu te. Thazaang tampi din ka va kal i ka va zoh ve mi si cu. Na va kal cio te la va zoh ve cio ve te ko. Na va thu cio te lai cu. Bia cun a hla a hla theng na van chim lai maw si lo ah Rong kir cang rong kir cang ko ke sina ti hla ke ai rem do si tu he. A hla tu cu ka thei lo amah nih vei a tha timi Lungler nungak tlangval pawl Lungler tlangval pawl an lung ka ton cem hna la timi van tong ko tuah seh. Kha Genevieve kho lai maw? Hello su cun ah Dr. Bu nih a ka request tuk le mah mah hla kha ka van sa lo ko la ma rung kil cang. Siam TBC sawmnak in Lungler khua kal i hika i um, Pu Bawi he kan i tonmi cu nizan ti khi nizan ti ni khi ti khi a lo ko caan kal a rang tuk le kan ram kan tei ṭhan i Pathian nih caan ṭha an kan pek ṭhan cun Lungler khua cu ka kal hrim ti lai. Ya ti cun um, Lungler khua ka kal lio khi kai nuam tuk kai nuam tuk le um, ka rak ṭhutnak khi na, na chim ahcun keimah nih ka keimah nih ka ruatnak uh, keimah nih ka ruah i uh, kaa chinchiah rihmi cu khi tlang cung si le zingka te vun ṭhu ah khan cun uh, ṭengpin le kan ti lai cu maw ṭengpin le timi kha a lang le a rak i dawh aw tuk mah lio khi se a lungleng ti si na van chim ṭhan i ram ṭha Pathian nih ram ram an kan ṭhatter ṭhan tik cun caan ṭha um cun ka tlung ṭhan hrim lai le ka va ṭhu ṭhan te lai hman kaa tlak ṭhan te lai. Okay, siseh sicun rung kir cang ko timi la ka van sa lai mu. Hla ka sak lio zongah chawva tampi kutsam kho rak kan zuam piak rih ko law. Oh, ka tonu nem nang he kan ra i ton hmasa bik lio caan khi kan mit ai ton lio caan ah um tu ka thiam hrim lo Lenglang lo thinlung chungin dawtnak ka nem kan phai ṭi lio caan kha ka ngai ruangmang e. Tluang dang ram dang ah kal in ka ṭa hmun sawm ka kawl lai na ti. Ṭhennak caan sau cun ka dawt na lawng a pial sual lai. Dawtnak hrifek in kan biak chung zing nu nih lai rel hram sehlaw rung kir cang ko kei sinah. Dawtnak varan ca par ka ṭil zawn ah zan mang tiang in kan man tawn. Dawtnak bianem kan phai lio caan khi ka lau tawn ee. Kan nih a zul hringhran ko ka ta, zan mang lawng i ni tawn cu lungkir cang ko kei sinah. Tluang dang ram dang cun rumnak sang sang a ngeimi le keinak muidawh. An travel le thiam hna zong na tawn hna lai mu. Siseh kei bang lungtak an dawtu lengnu cu na tong lai lo. Lungkir cang ko lunglen khua. Siseh kei bang lungtak an dawtu lengnu cu na tong lai lo. Lungkir cang ko lunglen khua. Hello. Ah, ah, voi nai lungsim aw. Lungler khua kir ṭhan la ti ko kha. Uh, tha tuk tha tuk thank you. Ni lawm tuk. Se nangmah nih van pe ko lo. Ral ram i ral rak do mi pawl zomnak caan a rak nei mi pawl lai nei mi pawl zong rak zoh theo la. Khati tha i pek hla i sak piak te hna kha sunglawi tuk mi si khin ni lawm tuk. Cun tuzan he kan zohtu zei dak nan si ka thei lo. Kei hi ka hmu kho lo la. Thongthum le thongthum hrawng kan si peng ko. A kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm. Vaurawng phu cungah kan i lawm. Teimak kan hau kan rak ti cang kha. Dothlennak kan rak thok ka te ah CDM in kan rak i thok mi si. CDM tuah cu Lai pei i thachung ngerh bantuk si. paṭhawng kha paṭia ṭum lo deuh nih a tha chungah a ngerh si ahcun a cawl deuhdeuh, a step tlau deuhdeuh, an hnu ahcun amah teng aa teng timi kha kan rak chim cangmi si. Atu tiang kan cawlcangh ning kum hnih a tling dengmang. Kan van zoh tikah kha kan rak chimmi kha a hman cuahmah ko, tling cuahmah ko timi kha a hmasa van chim ka duh. A kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. Nan theihmi bia a ṭhami hihi inspire a tuah hna lai ti nan ruahmi um si ah khan cun nan pawng nan kam zong kha chim cio hna u. Thil pahnih in ka bia van fun ka duh. Caan zeimawzat kan hmang i ka lawm ngaingai. Pakhat cu Arab Spring ti an rak ti i 2013 hrawnghrang ah khan Gaddafi te hna, Saddam te hna, Egypt te hna i thlennak rak um ka ah khan America State Department nih Istanbul ah Turkey ram ah ram he zeitindah aa thlen timi kong he pehtlai in ram aa thlennak i a cawlcang taktakmi hna, Syria ram i a cawlcangmi hna, Libya ram i a cawlcangmi hna, Egypt ram i a cawlcangmi hna, Egypt ram i a cawlcangmi hna, Iraq ram i cawlcangmi hna pawl he tonnak le biaruahnak an rak tuah. Cu ahcun America cozah State Department an si caah an thil tawlrelmi a pical ngaingai. I an experience pawl an chimmi Gaddafi te hna a donghnak ah mipi nih an tlaih hna i mipi nih kut ah an loh ning, Saddam Hussein te hna an loh ning, Egypt ram i uktu ṭhalo pawl an loh an tlau ning pawl, an experience pawl an van chimmi pawl kha atu i Kawl ralhrang Min Aung Hlaing i a thil tuahmi pawl, Kawl ralhrang an thil tuahmi pawl ka van tahchunh tikah kha lio i Istanbul Istanbul ti kha kan nu le kan pa deuh nih cun vei ah Constantinople ti an nan theih lai te. Constantinople i vei ah Rome Empire le Ottoman Empire aa tonnak khua ah khan an rak thim an rak tuahmi si. Cu an chimmi pawl he aa lo cuahmah. Cucaah cun a lo a tlau dingmi uktu pawl an thil sermi pawl muisam le cawlcangh ning kha atu ralhrang nih an tuah cuahmah. Asinatein khatlei kam ah an lo tlau cuahmah ko le anmah lo an lo te ko lai tiah kan zoh sawh lai ma ti kan zoh sawh lai lo. Kan ṭang chinchin lai, thazaang kan chuah chinchin lai. Zeicahtiah ral i doh lio ah i dinh awk kan ṭha lo. Keimah ka hmuhtonmi ṭhiamṭhiam pakhat van in chim hna ning law capo zong khi lo pah. Tuanbia kan theih tawn vawlei ralpi pakhatnak lio ah ral aa do cuahmah mi British ralkap le German ralkap kha Christmas ni ah an tho le pumpululh an chuih ṭi. Christmas ni ah cun an kut an i tlai. An i kap lo pin ah bawlung an chuih ṭi timi kha tuanbia kan rel tawn. Mah cucu an chim tawn. Kan hnu kan chungkhar in Paris kan kal lio ah mah cucu Euro Cup European i cup an tuah lio si Paris ah cun. Mah kha kha the truth timi football nih zeitindah ral le ral aa domi hmanh daihnak a ser khawh timi kha mah cu Euro Cup lio ah cun hmuhsaknak an tuah Eiffel Tower pawng ah. Mah kha kha zuklem khan suai i cuka cun kan chungkhar zong hna zong kan i thla. Keimah pumpak nih ka tonmi ah 1990 le kum khat kum sarua ka ti. Christmas ni ah khan ral kan rak i do celngel. Christmas ni ah ralram ah ralhrang he khuaci mui in ral kan i kap. December ni khat in kan i kap lengmang i ni 25 tiang si tikah a sau ngaingai cang. A thi lomi zong kan tam, anmah ralhrang lei zong an tam, kanmah lei zong kan tam, hmapu zong kan tam. A bat zong kan ba taktak. Ni 25 ti zong i kholh lo. Rawl zong caan caan ah karo cin chungah ei ti bantuk pawl i si tikah kan ba ngai i voikhat zingka cu kan upa pakhat nih a ka dua le tu hi Christmas si Zeipaoh si ah kan commander pa sinah khon ka hal lai i kannih hi Khrihfa kan si Christmas ni hi cu ral tuk hi din ko usih tiah ka ti lai ti. a si ko ngai hnga maw ti khin kan ti khon cu a va hal taktak i Kachin pawl he ral kan tuk ti lio si caah Kachin KIA commander pa nih kan upa cu nawn a rak zal. Cu na Christmas i ral kan tu lai lo ti cu nangmah nih na kah hna lo zong an in kah thiam ko lai. Hi ral nih hin thlachiat a ruatmi an si lo. Christmas ni le ni lo zong an tuak lo. Na kah hna lo zong an in kah ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah cun commander pakhat dirhmun in Christmas ni a si ai pet tiah ral doh lo ding, ral kah lo ding phun kan pe kho lo ti khan a rak ti. Thachia ngai khin a rak rai. Kan lungchung te kan ruahmi kan ti khe te khon an pe bal lai lo ti kan ruah ti phun khin kan rak ti. A fiangmi cu kan ral nih hin an kan hual lo. Christmas zong an hual lo, zarhpini zong an hual lo, biakinn zong an hual lo, pastor zong an hual lo, vailam zong an hual lo. An kan kah cuahmah, an kan thah cuahmah, an kan ti cuahmah ko, an ti khawh chung an ti khawh lai. An donghnak nih phan cuahmah kan ti ko bu ah an hrawh khawh chung hrawh ta, an tuah khawh chung tuah ta, tuan deuh biahalnak zong nan ti mi i chang tual mal in a dongh ni tiang an tang ko hnga lo maw? Ral tuknak ah cun makha bunker mentality kan ti mu. Bunker chung i dup ko bu zong ah command pek peng, ral tukter peng kha an ti ko hnga lo maw timi kha thinlung put in an kan dohmi an kan tukmi kan si tikah kanmah mipi lei zong kan si ah ralkap zong kan si ah i dinh awk kan ṭha lo. Kanmah le kan tinak zawn cio khawh in pahrang kan neihnak zawn cio in kan cawl kan cangh kha hau. Tangka a tho khomi tangka kan thawh lai. Meithal a rawkmi a remh khomi nih meithal kan remh lai. Bom ser a thiammi nih bom kan ser lai. Ral a kap khomi nih ral kan kah lai. Strategy a ruat khomi nih strategy kong kan ruat lai. Diplomatic kong a ruat khomi nih diplomat channel in zeidah kan tuah khawh timi kan ruat lai. Biachim a thiammi nih bia kan chim lai, hawi kan sawm lai. Hla sa khomi nih hla kan sa lai. Rian ṭuan in tangka kawl in thazaang a chuah khomi nih rian kan ṭuan lai, fak deuh in kan ṭuan lai, tangka tam deuh kan thawh lai. Kan si khawhnak paoh in i din loin rian kan ṭuan lai. Atu lio hi a hlan kum tampi chung Chin politics ah kan phak bal lomi level kan phan. Diplomatic level ah, cozah level ah zeitik paoh ah a herh tiah kan timi hna kan chawnh khawh hna caan. UN level ah special envoy level tiang an siseh, General Secretary office in siseh, kan chawnh khawh hna lio caan. Raltuknak ah kan ralkap pawl bochan awk an tlak cem. British chan lio i first Chin, second Chin, third Chin tiah Chin mi miral ṭha tiah an rak ti hna lio chan bantukin atu ah kan pasal ṭha hna, kan nusal ṭha hna an tho i an ralṭhatnak vawlei theih in an langhter caan mi ralṭha kan sinak. Kan chim cang kha kan ral tlawm deuh an rat si tlawm deuh an thi, tam deuh an rat si tam deuh an thi. Kan ralkap lakah hin nungak tlangval lawng an um ti ruat hlah. Tar zong kan um. Keimah bantuk a sampar cangmi zong kan um. Ralram ah kan kal ṭhiamṭhiam. Ral kan tu ṭhiamṭhiam. Kan ralkap hna he aa rual in an eimi kan ei ve, an dinmi kan ding ve, an tuahmi kan tuah ve. Zahan ah tihni ah nihnih pehtlai in bom an kan thlak. Zung khat hmanh kan i thawn lo, kan zam hlei lai lo. Kan chim cang kha. A neih tu in kan neih chin hna lai. A fuh in kan va fuh hna lai. Anmah an kua kan fuh hna lai. Cucaah cun nan tha chia hrimhrim hlah seh. Kan ralkap an kan hruaitu vialte, kan ralkap vialte pumpak in ka ton khawh tawk ka ton hna biak ruah hna. Bochan awk an tlak, rin awk an tlak. Politics lei in an kan hruaitu, CNF hruaitu vialte pumpak in hawikom rianṭuanṭi, kum tampi rianṭuanṭi kan si. Zumh awk tlakmi an si. Thih tiang an zumh awk tlakmi minung an si. Mithar deuh a rak chuakmi pengkip, tlangkip, CDF hruaitu, CDF ralkap an pa le an u le nakin a fim deuhmi, a thiam deuhmi, khuaruat kho deuhmi, world view a neimi, politics in siseh, warfare in siseh, economic in siseh, thil a dei thei deuhmi, a tuaktan deuhmi lawng te an si. Kha hna pawl vialte nih hi ral hi kan doh hrimhrim hau, kan tei hrimhrim hau tiah an i pek ngam si ahcun kannih mipi nih zei ruangah dah kan dirkamh ngam hna lai lo? Zei ruang dah kan rianṭuan i kan hmuhmi kan tangka kan thawh ngam lai lo? Zei ruangah dah kan chim kan rel ngam lai lo? Miphun pakhat ram pakhat sernak ah heh tiah nunnak pek a ṭuan cuahmah mi um lio ah biasi phaimi zong cu an rak um ve ko lai. Miphun pakhat kan tlinnak ah mi zei ruaram lo zong um ve phung a si ko. Kha mi zei ruaram lo biasi phaimi kha kan i buaipi lai lo. Anmah tu kha sawm khawh kan zuam hna lai. Kan sawm khawh hna lo i vei ah kanmah le an ṭan lo i ral le an ṭan ding nak cha cun hal lo te tu khan um ko ti tu tal kha chim khawh kan i zuam hna lai. Cucaah cun atu kan dothlennak kan zoh tikah zakhat ah 80 kanmah nih kan control, zakhat ah zakhat a rauh hlan ah kan control lai. Ralhrang kan tei hrimhrim lai. Kanmah thazaang kan i bochan thlennak taktak cu kanmah chung in chuak lai. Kanmah kan thazaang kanmah nih zeitluk tiang dah kan i pek khawh timi cungah kan teinak kha aa hngat lai. Tha vialte cungah atu a vawleipi nih kan cuanh cuahmah UN Security Council nih US cozahpi nih Burma ram ruat in huap in an rak thlak bal lomi phung le hram an thlak cuahmah. Hihi zong hi phung an thlak cang ti zoh sawh ding si lo. A hliah le a cang pehton khawh hau. Hi bantuk biakhiahnak hi zeitindah ei bar ah kan chuahpi lai ti zong kha pehton khawh hau. Khuaruah hau. Upa hruaitu hna mah le carei in cu ka ti khawh kha ka ti khawh ti caan a si lo. A bu in khuaruah caan si, kan ruahnak fonh caan si, ṭanṭi caan si. Ralram ah ral a do cuahmah mi hna a peng a tlang a khua in dir caan a si ti lo. Chin min put in thantar pakhat tangah hla pakhat a sa khomi Vakok kha kan nunnak ah kan miphun sinak ah aa hrawm khomi kum thong hnih le kum 23 chungah Chin miphun vialte thantar pakhat tangah a kun khomi hla fungkhat aa hrawm khomi symbol pakhat aa hrawm khomi kan si khawhnak ca dingah kan kal caan a phan. Zecaah teinak kan hmuh hlan ah kanmah chungah rualremnak a um hmasa hau. Kan ral hna nih rualremnak an kan tuahpiak cuahmah. Kanmah tein rualremnak kan kawl cuahmah. Cucaah cun thachia lo tein ṭang hna usih. A donghnak bik ah 2021 ah CJDC nih kan ram chungah ral zeizat dah kan fimhlawm hna timi an chuah tik a thong phan. 2022 ah cazin an tuah rih lo. Kan thei rih lo zapi nih. 2021 nak hin a tlawm deuh hlei lai lo. Cucaah cun kanmah Lai phung in cun ral sawm a tu kho ding, puai a tuah kho ding dirhmun kan si. Asinain kha chan kha si ti lo caah ral sawm tuk chan si ti lo caah kan thil tuah khawhmi vialte kha uanthlarnak ah i phorhlawtnak ah si loin teinak taktak ah mipi caah runven khawhnak taktak ah kan duhmi taktak a tlamtlin khawhnak ca dingah kan biakinn vialte kan pastor vialte nan tho dih kan i lawm mipi vialte nan tho dih kan i lawm lung awṭawm i ummi vialte lung awṭawm in um hlah u kan inn param pawl lung awṭawm in um hlah u kan tei lai hi ralhrang hi an hmun lai lo a donghnak ah cun mipi kan hmun lai uktu an hmun lai lo uktu an i thleng peng lai cucaah cun mipi lei ah rak kan dirpi u rak kan ṭanpi u mipi kan lung a rual hram seh ti kha chim bu in cu vialte ka chim khawh tawk seh selaw nan dihlak tuzan vaurawng a rak ṭhumi vialte cungah ka lawm vaurawng team kan hawikom unau rual tu bantukin hman caan kan hman ti khawh ṭhan caah ka lawm nan zate cungah happy new year tiin kan bia kan donghter lai mu eh ka lawm tuk eh Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Sunglawi taktak, sunglawi taktak. Atu hi ka chim na cha le van pe rih hmanh ka duh ko nain ahohmanh nih na kan ngaih cim lo. Chim ning tam tuk le a um rih fawn. E zan dang ah caan ṭha a um ṭhan lai i man pe khawh piak khawh zong na van kan zuam ṭhan te lai i rauh hlan ah zeicahtiah cun a sol lai ah kan um thluahmah cang caah khan tu bantuk hi sunglawimi le biathuk deuh kau deuh te a van kan chim kho van kan ruah kho mi kha kan pa le kan u le lakah tampi nan um bu ah caan a har tuk caah hin zeimaw caan ah cun mipi nih hin duh ning hin kan ngaih khawh lo caan zong hi um ve ṭhiamṭhiam caah cun caan dang kan hmu ṭhan te ṭheo lai. Update tu awk ṭha lomi kan neih hna caah khan kan van peh ta ko rih lai i update kha hihi a sunglawi tuk ve mi si zeicahtiah cun kan thazaang a langhnak si keimah pakhat a van i chapmi tein ka van thok lai i ka van i ready rua ka hoi le kha ka hin a pu Mang Sui Ling le family Thantlang Lungler Dallas Texas khua i ummi Pu Mang Sui Ling le family nih khan dollar 500 an van chuah. Kan i lawm tuk. Si ka hin a tlawm a tam um lo panghrat nan thaw siseh 20 nan thaw seh 50 100 500 1000 kan i lawm dih kan thazaang ai hlumnak a si kha kha sunglawi tukmi si kha selaw update kan van tuah hna lai Pu Mawi na nei sual maw Pu Mawi Ma ka nei sual lo ka nei taktak. Ka nei la. Vancouver ummi Pu Pu Phun Kam te chung dollar 100 an van rawn kan i lawm tuk pei beng piak ve seh kan i lawm taktak. Cu vial kei ka lawm. Saboy. Oh, se. Hi khika phak khika tiang ka thei ti tawn lo le mai hi. Le ve sin. Ka van rel thluahmah ko lai ṭhan in Hrang Bawi Lian Vanzang ka tiang ka thi 100 kha ding ka van rel ṭhan lai. Tum Cer Hakha Khuathar 200 Hre Al 50 Tlangte Na rel cang in ka thei kha ko. Okay, ka van rel cang. Hmung Lian Tluang Lin 100 Hmung Lian 200 Chan Bawi 150 Van Za Lian Thau 200 Pa Leuh Thang capo thiam thiam ngai mi kha van thawh lengmang ve ni zong hi sang bik min in van thawh hai phai 150 Thahmung Sihmuh 100 Thawng Cin Cinzah 200 Peng Uk 100 Nivang 200 Parcia Hakhali 100 Sang Hnim 100 Darlian 100 Cung Biak Ceu 100 Lalhmuchuaka 100 Zatling Lian 100 Tluang Za Lian 100 Kelvin Lian 100 Grace Sushi 100 Lian Awi Hmunlipi 100 Duh Bik Lian Tlangkhua 100 Ṭha Peng 200 Hrang Hlei Thang Ramthlo 70 U Biak Cung family Aibur 100 Hnun Ciang min rak lut le Ngakan Boite Saṭawm ai ti kai palh sual dak maw 120 a min cem si ka thei lo Mang Kong Ling 200 Ni S Mang Ni Siang Mang Ni S Mang cin lu ti za 50 Chui Pa Thang 100 Thanawn Sung Zokhua 100 Rampeng Ling Cinzah Hriphi 100 Simon Thang Rezua 100 Pastor Thomas Hrang Lian Surngen 100 Luangcung family Lulpilung 100 John Ramlian Ceu Tlangkhua 100 Hleithang Ruadeu 100 Vanramzing Khampat 100 Pu Ceih Hre Vambai 100 Even Van Dawt Cem Dor 500 Pu Ong Thang Vanzang 100 Hramlian Hriangkhan 100 Mangbawi Hup Thantlang Farawn 50 Thank you. Thum te rak chap mi um le ka van rel ta lo lo le Thawng Tha Oi Zokhua 100 Cun Thawngkam Charlotte ummi Thawngkam 100 Cun Biak Biak Nawl 50 Cun thong oh mah bia ka sa ko rua ti a dang dang kan van oh pakhat ter chap hi Bawi Biak Biak Lin Thang Biak Lin Thang zakhat cucu a donghnak a rak lutmi si a dihlak caan kut bengnak lunglawmnak langhter ta rih hna usih. Zahan kha cu si kan tuarmi kha hi phundang ngai khan si caah khan kut hmanh kan beng ngam lo. Tuzan tu cu ka hika kan khual i kan Salai Bawi Lian mah nih khan nuam tein hi thazaang ah zeipaoh thazaang an lak ding si a ti i vialte kan lungfahnak vialte kan ngaihchiatnak vialte kan tonmi thil vialte hi vialte hi thazaang ah kan ser cuahmah i atu ah minung tampi nih hi vialte tangka thong sawm sarih a van kai cang mu tu hi thong sawm sarih leng van phan cang. Kan i lawm taktak hi vialte hi ṭanlak ṭhannak thazaang thar ṭanlak ṭhan ah thazaang kan hman lai i kanmah vaurong hrimhrim zong kum hram thok ah tu bantukin kan tonmi cungin i biatak tein thazaang mipi nih thazaang nan van kan pek chih i hi pin tu tukum ah kan tei hrimhrim lai timi i seh chihnak lungput he kar kan hlang hna lai i hi pin hi kanmah zong nih tu kan chim lengmang cang kanmah vaurong zong hi kan biuha kan van ti vile cu biuha pakhat i tu hi a hong lang mi cu negative lei biasiphai le zeimaw khi film cu hi bantuk pawl kha kan pom ti lo ka bantuk pawl kha cu keimah zawn chuam cu direct bak block thluahmah cang ko mu biasiphai luklak pawl le kha bantuk a herh huaha lomi bia ki biavai vuan tuk a buaipi mi pawl kha cu ki no excuse no exception bak si cang kha cu block thluahmah cang ko kha bantuk pawl kha hoi ka hmanh kan pom ti lo le cucaah cun cu cun zeipo thazaang a ummi bia lawng chim ding thazaang a si thazaang a cang kho ding mi lawng hi kan i hmaithlak cang lai timi hi kan kal kan kal ding ning khi a si i cucun kal kan hlang ṭi hna lai tei hrimhrim a hau mi si zeiti tei lo a ṭha ti lomi si caah hin kan sunghmi vialte kan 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 ciamral mi vialte hi investment an cang dih lai i teinak thantar kan phak hlan lo kan kal ṭi hna lai ti hi tuzan nan van thawhmi vialte zan nan van thawhmi vialte nih hin thazaang tampi an kan pek tampi kan lawm ti kha donghnak ka van chim ta duh ka lawm. Vei ah khan Dr. Bawi kha va ngai ta dawk law a donghnak a van lutmi min pakhat nih te ka van rel lai le na rel ciami ah a van na tlak sual hnga maw hrelh sual pingpang ah tiah keimah lei he a lutmi kha a van rang deuh i nangmah lei kha a nor deuh le Tial Caan Hram Lian zakhat veve Hup Mang 50 David Lian zakhat Van Zing zakhat John R Ceu zakhat Thang Hlei zakhat Tluang Cung zakhat Thomas Lian zakhat Makha kha na van rel ka thei lo i a van rel thuat zong si le vai ah kan rel thuat ṭhat si le a poi lo kan kan philh sual la ti khan kan hrelh sual la ti khan kan van lo ṭhan mi si. Tha ko tha ko o ka. Ang lang tikah ka rak rem ṭhan ti la o. Kan van rem ṭhan ti lai timi kha. Hello. Kan hrelh sual mi kha cu van kan chim law kan van zoh ṭhan la le kan van kan van remh ṭhan vial ko la. Kan tampi kan i palh mi um ko la cun rian rang nawn kan kal mi si cang si tikah khan kan ruat thiam te u ti ka van chim ṭhan duh. Se. Ah ne lawm. Ah keimah zong kha pakhat ka van hrelh mi um ve le keimah hmanh ah tlawmte a lut si ko nain ka cazin ah ah Reverend Tan Ong ah hika kan pastor ah kan thazaang kan pe zungzal tu kha dollar zakhat ah van rawn ve mi kha ah tuan deuh khan ka van hrelh sual le ka van thenh ṭhan. Le kan i lawm. Ah tuzan ah sunglawi ngai in caan kan hmang. Kan caan kha sau nawn te kan hmang nain voi dang i kan hmanmi nakin nazi pakhat sau deuh kan hmang. Sinain voi dang kan hmanmi nakin a tawi deuh in ka thei. I ah tuzan ubawi na cung hrim ah lunglawmhnak tampi kan nei. Zeicah ti cun atu bantuk i a sunglawimi ah caan a liam manh zong theih lo i ah kai ani ngaih awk a tlakmi bia hi ah tulio zong ah hin kan herh ngaingai mi si. Ah thazaang peknak in siseh, cucun khat le khat lei in Chetani in kan ti lai cu te. Ngaihchiatnak he kan ti ko nain kan nih ni Laimi hi thil pakhat khat kan van ton tikah kan ngaihchia ti tuar rumro i tuar ti bantuk a hnemh rumro a hnemh ti bantuk kan hmang. I zeimaw caan ah cun mithi in i ngaihchiatnak in i kan kal zong ah khin ngaihchiatnak kong lawng te va chim hlah u ca mi kan hnem te na lak ah vai capo hna te nan va saih piak hna tiah a cheu nih cun ti tak tawn mi si. Le cucaah cun zei thil paoh hi a ruah zia thiam i thaizing caah kan hmailei ca tu ah a ṭha deuhmi kar tu hi kan hlan lengmang kha kan rian hi a rak si deuh. I tuzan zongah kan mipi nan dihlak cungah kan i lawm i tu bantuk thazaang nan chuahmi cungah thaizan zong kha Pu Mawi nih a thenh cang bantukin i ngaih ngai in kan i tong ṭhan hna lai. Le a donghnak van siam te kha cu Genevieve nih van kan tuah piak ko selaw. Khat te a hong chap mi te kha um le hi hi fel ngai mi. Oh, kha na van dih ko khan Genevieve nih van lak cang lai mu. Sadi Sadi Luai dollar 100 kha cun van van dawt cem van van dawt cem kha dollar 200 min a lut ṭhan kha van dawt cem kha tuan ka zanga thawh cang na tu van van ṭhuai ṭhan mi fiang dah hong lut lo le pa thawng a fiang ma nang asina. Ka van ka van zoh lo e ka van ka van ka van zoh ṭhan ta lo van ko cho mai mi phaisa nim le ka van tawrel pah le. Cheukhat hong lut pah cuahmah cu tu hi le. Ah, minute 4 5 hrawng in vei ah zeidak zeidak van chim ta teo. Hong lut hong lut cuahmah mi um le. Pu Mawi, nangmah nih minute 2 in an i timhlamh karlak in kawl karlak ah van kan thaizan kan program kong he siseh cucun na lung Khat te ka van ten ta la aw. Van ten van ten. Atu inn pakhat khi a tlawm bik dollar 3000 hrawng cu si lai a rawk mi khi. Kha zong kha kan sak ṭhan ko lai. Kha sak ṭhannak ca zong ah khan hi hnu ah Vaurawng zong ah Victoria Reconstruction ti khan ti fundraising tuah inn khat ah 3000 maw 4000 hrawng rak si ko lai maw kha fiang deuh an ti. Inn pakhat pakhat khi man fakpi si lo. Man deng ten talvam kan chawn kan sakmi si. Mah kha pawl zong kha hi hnu ah van i ruah chih awkah mipi lei zong nih khati inn a rawkmi inn pakhat tal hi cu ka remh ve ko lai timi zong nan um sia khan cun ṭha tuk ding kha si ti kha khat lak te van tenh ta ka duh e kha lo. An rak kan rak ready pah hna lai la ṭha tuk. Atu in hon chimmi he pe in khan ka van pe ve lai. Atu ralhrang pawl nih hetchet tiah an hrawkmi inn pawl khi atu na hon tin cha cun tlawm tete man lau te ka si an nih an thlakmi bom khi tam tuk man si lai si ko. Kan nunnak a liammi tu hi a poi inn le lo hrawh tu kha cu an duh chung hrawk ko hna seh ti kha ti khawh khi si cohlan khawh khi si sinain kan nunnak a liammi tu hi cu zeitik hmanh ah kan cohlan khawh lomi thil kha a si caah khan si siseh tuzan ah hika hin Salai Bawi Lian Mang nih bia ṭha ṭha a kan ruah i phaisa hngak pah in tawite van peh ka duhmi cu kan miphun i a kan hruaitu hna kan pa le kan u le hna hi Pathian nih chiti a rak thuh hna i miphun hruaitu dingah a rak khaukhihmi hna an si ti hi kan mipi nih cohlan hi a biapi ngaingai. I an lung a sau ning, an khuaruah a kauh ning, hi tluk in mipi nih a hlan ah dothlennak hi zeidah a si ti hmanh zei a si hmanh kan i fiang hlan le kan i theih hlan ah an rak tuaktanmi le an rak suaisammi hmailei kan miphun caah zei bantuk dah kan ṭhu kan dir lai timi an rak khuakhan lairelnak an rak neihmi vialte hi nihin ni ahcun a hung tling thluahmah, a caan a phan thluahmah, a caan a phan thluahmah, a caan a phan thluahmah. Mipi nih fek ṭhup in rak dirkamh hna usih law kan dothlennak hi nihin ni ah hin tu nakin let tam tuk in kan ṭhawn lai i kan ralhrang dohnak caah hin a tei hmanh zong kan tei cang khawhmi khi a si. Atu bantuk hin rak ṭang usih law. Cu tluk in cun Pathian nih khuaruah khawhnak a pek hna i kan miphun hmailei kan i ṭhithruainak ding ca le miphun dang kut in kan luat khawhnak hnga ding ca zalonnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah a kan hruaitu hna kan pu le kan pa le kan timi hna hi kan mipi nih biatak tein kan i bochan hna i kan zumh ngam hna kha a herh taktak. Kan duh zong duh lo zongah nihin ni kan ral dohnak dirhmun ah anmah nih an kan ṭhithruai lo ahcun zeihmanh a tlamtling kho ding kan si lo ti kha mipi nih theih in CNF CNA kan dirkamhnak hna ah hin thachia lo tein a thar in thazaang la hna usih ti kha van chap ka duh. Cu hnu lei cu pin lei zong ah CDF kan ralkap hna tampi Mifim fim mithiam thiam paral ṭha nu ral ṭha tampi an um i nihin ni ah kan miphun kong ah biatak tein khua a ruatmi re a theimi a phunphun in nunnak a liammi zong an um kut le ke mit tiangin a pe ṭhanmi tampi an um cang i kan mipi nih hi philh lo tein kanmah le kan tuah khawhnak cio hmunhma ah hin thazaang der lo tein ṭang ko hna usih zum hna usih i bochan hna usih a bikin tu hrawng i ka lung a chuakmi cu ram chungah kan miphun dothlennak caah rian a ṭuantu CNF CNA CDF kan ralkap hna hi zum hna usih i bochan hna usih ti hi mipi kan thinlung chungah cucu nung sehlaw zumh ngamnak nei hna usih ti hi ka duh bikmi biafang ah a hung chuakmi si i cucu tawite phaisa hngahnak pa ka van chim ta duh kha ka lawm a hon lutmi um dak maw? Ah, hello hello hika hin vei ah pakhat te van rem ka van duhmi cu Pu Tler Bir mi tam deuh nih cun Ni Thang pa tiin theimi si zakhat na rak thawhmi kha kan rak kan rak hmu ko e ti te kha hika hin ka van thanh ṭhan ta. Tunai kha Midland lei in an bang ka kuat cuahmah le an min cazin cu ka van lak khawh dih cang i an bang ka pek khawh dih cang i an bang ka kuat cuahmah le an min te ka van rel ta hna la. David Van Ceu Thang zakhat, Ngun Uk Thang 50, Pu Thawng Hup Thang 200, Henry Chan Uk Thang 200, Mang Cin Tial 50, Chan Hmun 50, Cung Thawng Thang 100, Cung Lian Bik 100, Mang Tling Thang 100, Van Ni 300, Zatling Thang 300. A za tein 1550 si an vang ka kuat cuahmah. Ka lawm tuk lawmnak phun beng ta hna usih. Vancung thawng kha na thawhmi kha ka van na min kha a luh ning khan phan thui ti khan ka tial le ka chim ko rua ka ti nain ken pa te kan phil lo na min ka phil lo nan a luhnak min le nan min taktak ai dang lamang le ka kha a tial ka philh tawn na si. Oh, Genevieve nangmah chance ko cang. Hello, ah kei zong a donghnak ah ruahlopi update pakhat ka nei ve. Sia ka varong ka zoh kan zohpi tu um sinin si uh, Chicago lei in tlangval Daniel Thang nih dollar 100 tunai te bak a donghnak te bak ah a ka kuat i kan lawm tuk hringhran. Saya tuzaan zong update tampi kan nei le kan caan hman zong hi a sunglawi tuk hringhran le nizaan kha cu kan ngaihchia tuk ko nain tuzaan ah hin Pu Bawi nih an kan telpi i thazaang peknak tampi an kan pek motivation tampi an kan pek i atu kan ton thluahmah mi hi hmailei kan thazaang caah si hrim ding si timi kha fiang tein kan langhter caah kha kan i lawm tuk hringhran le mipi kan zapi tein kanmah kan rian cio ṭuan cio ding a si ve caah khan tu bantukin chawva in ramthumnak ummi pawl kha cu chawva in rianṭuan khawh mah nakin fakpi in rianṭuan khawh i zuam cio hna usih timi zong kha keimah zong nih a donghnak i vun chim khawhmi si selaw tuzaan ah chawva kutsap tu dan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Pathian nih a let in thluachuah in pe ko hna seh. Le caan karlak ah caan pek in an kan telpi tu hika in kanmah Laimi kan bochan tukmi Pu Bawi zong nan kan telpi caah kan lawm tuk hringhran timi ti kha van chim ta ka van tu thazaang zong tampi nan kan pek i kan lawm tuk. Le tuzaan cu mah vial in kan ca kan donghter ko lai. Thaizing tu ah dam tein kan tong ṭhan te hna lai. Kutthlir bu in mangṭha chun ṭha kan ti hna lai mu. Mangṭha law, mangṭha law, ka lawm e.